רבותי. יא, מ'גייט לערנען א שיעור אז זיין רפואה שלימה פאר הינדא בת טובה רחל, און א גאנצע רפואה. יא. סאו אזוי, סאו אזוי, סאו אפשר האט עס עפעס א שייכות די שיעור אויכעט. סאו כ'האב געזאגט נעכטן א שיעור אויף די אויף די פעיפער שוין אויף ענגליש, סאו טריי נאט טו ריפיט די עקזעקט סעים טינג. די עולם הערט נישט אויס עניוועי, זיי האבן געלערנט נעכטן לעצטע וואך אז מפה לאוזן איז אסאך א גרעסערע מדריגה ווי הערן אויפן אויפן טעלעפאן. כ'האב נישט נאכגעזאגט מיט די עולם, איי העוו טו בי משלים וואן טינג, ווייל די עולם האט געוואלט וויסן וואס איז די דין פון יוטוב. שווערע שווערע סוגיא, ס'איז תלוי אין די זעלבע חקירה צו מ'קען יוצא זיין די מגילה ליינען אויף זום, זעלבע זעלבע שאלה להלכה. כ'האב געהערט פון ר' משה שפירא, ר' משה שפירא פלעגט זאגן אסאך שיעורים, הי וואס ווערי עליטיסט, נישט אריינגעלאזט, יא אריינגעלאזט, אבער ס'איז געווען זייער אסאך טעיפס, ער פלעגט פלעגט אלעס רעקארדן, נישט אלע טעיפס קען מען באקומען אויכעט, פאר די טעיפס האט מען אויך געדארפט, אבער. די שיעורים וואס זענען געווען פאבליק האט דער עולם געקענט רעקארדן און ס'פלעגט צו ס'דא היינט א וועבסייט אפילו. סאו ס'איז געקומען אמאל א איד צו אים האט ער אים געזאגט אז איך בין א תלמיד אייערער, איך קען דיר נישט, איך הער אויס רעקארדינגס, זאגט ער, ער מיינט דאס איז אזא בחינה פון עיברא באמבטי, קענסט די מעשה פון ירמי' הנביא? יא, ס'איז א תלמיד ס'איז אזוי. אנדערע סארט, ר' חיים קניבסקי האלט אז מ'איז נישט יוצא קיין פריה ורביה אזוי יא. ס'איז תלוי אין די שאלה, אויך תלוי אין די שאלה. כ'האב געזאגט קודם האב איך געזאגט אז ס'איז תלוי אין די שאלה פון זום די מגילה, ס'איז אויך תלוי אין די זעלבע ר' לייב כץ מחלוקת מיט שלמה באכנער, די זעלבע מחלוקת. יא. אבער ס'איז א טיפע שאלה, ס'איז נישט קיין דזשאוק כ'מיין. האט אויך צו טוען נעכטן מאנטאג האב איך געזאגט א שיעור אויף עברית וועגן אסתר. שטייט אין זוהר אין רעיא מהימנא אז אסתר האט געשיקט, האט נישט געגאנגען מיט אחשורוש חס ושלום, עס קען נישט זיין, ווי קען זיין אז אסתר, אסתר ווייזט אויף די שכינה, וויאזוי קען זיין אז אסתר האט געשלאפן מיט אחשורוש, מאכט, דאזענט מעיק סענס די גאנצע מעשה, אלא מאי זאגט די זוהר, ס'איז געווען א שד, שידה, א מיידל שד, און זי האט געשיקט א שידה, ס'איז בכלל נישט געווען איר, אזוי שטייט אין רעיא מהימנא פרשת כי תצא, באריכות. די קינד איז מחלוקת, דער אריז"ל רעדט וועגן דעם, ווייסט אין סוף עץ חיים, דער ראפשיצער רב זאגט אז איינמאל איז יא געווען, ס'דא פארשידענע תורה'לעך וועגן דעם, די פוינט איז, ווייל דו קענסט די ראפשיצער רב? ניין, כ'האב געהערט איינמאל. איי רבותי. אזוי שטייט אין זוהר, אקעי די זוהר, די עולם, כ'האב געקענט זאגן א גאנץ שיעור אויף די זוהר, באט דאס איז נישט די שיעור היינט, אפיציעל. די זוהר זאגט אז חס ושלום אז אסתר איז געגאנגען, ס'איז געווען א שד. יא. איז. שידה. א שידה, יא. איז שייכות אסתר, די שידה האט אויך געווען זייער שיינע שד, זעהט אויס, בקיצור, דארף מען פארשטיין וויאזוי עס ארבעט פונקטליך. ס'איז דאך דא שדים וואס די זוהר זאגט, די רעיא מהימנא זאגט אז ס'איז דא א חשש, יעדע מאל א מענטש איז מקיים עונה דארף ער מאכן זיכער אז ס'איז נישט קיין שד, פאר דעם טייל זאגט די גמרא אז מ'איז מכיר בקול, ס'איז נישט, ס'שטייט נישט אזוי אין די גמרא, יא, קאפי שד איז די זעלבע בחינה, ניין, ס'איז דא אזא, ס'איז נישט קיין דזשאוק. תיקוני זוהר שטייט דאס, אבער על כל פנים, ער טענה'ט אז ס'איז דא מ'קען דארף חושש זיין אז ס'איז א שד, מ'זעט אין די גמרא אין גיטין אז איינער שרייט געבן גט לאשתי, אפשר איז עס א שד, סאו מאכט זיך אמאל א שד קומט און ס'קענסט דאך די מעשה פון חידשות וואטעווער, סאו דארף מען מאכן זיכער, סאו דאס איז געשען טאקע ביי אחשורוש איז געווען א שד, אויסזען ווי אסתר, איז דער ראפשיצער רב האט געזאגט אז שטייט ביי אויב אזוי איז שווער, די אלע אחרונים פרעגן דאס, אז עס שטימט נישט מיט די גמרא, רבי יעקב עמדין אין זיין הגהות אויף די זוהר איז מאריך. אז דאס איז דלא כגמרא דילן, ווייל די גמרא זאגט קלאר, קודם כל די גאנצע גמרא איז דיין, צו ווי אזוי עס איז געמעגט, אבער די גמרא אין מגילה זאגט קלאר אז ס'איז געווען א איסור, דאס הייסט די גמרא זאגט כאשר אבדתי אבדתי, אז שפעטער עס איז געווען ברצון, יעצט איז זי שוין אסור פאר מרדכי, אויב ס'איז נישט געווען איר, וואס הייבט זיך שוין די גאנצע שאלה, אלע גמרות דארף מען אויסמעקן, און ס'הייבט זיך שוין, זעט אויס די גמרא האט יא פארשטאנען כפשוטו. די זוהר אליינס ביי די וועי זאגט אז די נגלה רבנן פארשטייען נישט דאס, ס'שטייט מפורש אין זוהר, כ'ווייס נישט וואס ער פרעגט, זוהר זאגט העלא, די גמרא פארשטייט נישט, ס'קען נישט זיין. אבער על כל פנים דאס זאגט ער, די פוסקים פרעגן די קשיא, סאו עניוועי סאו דער ראפשיצער רב איז אויפגעקומען מיט א תירוץ, כ'ווייס נישט נאר וועגן דעם, באט ער טענה'ט אז וואס מרדכי האט געזאגט, אם החרש תחרישי לעת כזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, וואס די ממקום אחר אלע מפרשים מוטשען זיך, דער ראפשיצער רב האט געטענה'ט אזוי, אז ס'איז דא א דין, אז פון די שטייט אין על הגאולה ועל התמורה, אז א נס טאר נישט די סטרא אחרא מאכן, נישט קיין וועג אז די אייבערשטער זאל העלפן די אידן מיט א שד, ס'איז דאך דא די מעשה מיט בן תמליון, רבי שמעון בר יוחאי, רייט? ס'איז א גרויסע בזיון אז די אייבערשטער זאל העלפן די אידן אויף א שד. מאכט זיך יא אמאל, אבער נישט קיין גוטע זאך. וועגן דעם האט מרדכי געזאגט, אויב דו וועסט נישט גיין, וועט מען דארפן שיקן א מקום אחר, דאס הייסט סטרא אחרא. און דאס איז נישט קיין וועג, דעמאלטס וועלן די ציונים זאגן אז זיי האבן עס געטון. ס'איז בעסער זאלסטו גיין אליינס, מסירות נפש, להציל כלל ישראל, און דעמאלטס דעמאלטס איז זי געגאנגען און נישט געשיקט די שד, זי איז געגאנגען אליינס, ווייל מ'קען נישט געטרויען, פון דא איז א ראיה אז מ'טאר נישט גיין אין כותל, אזוי שטייט אין אלע גליונות אלע תמידים. על כל פנים, שוין. דער אריז"ל האט אנדערע פשט, איי דאנט נאו ווער, האו דיד איי געט טו דיס טינג? אה. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. בעק טו ווער איך וויל איך וואס וויל וויל ווי וויל איך אנקומען מיט דעם? איך וויל אנקומען צו די רמב"ם יא איין מינוט. איך וויל איך וויל אנקומען איך האלט ביי די פריערדיגע וואכעדיגע שיעור. ווי איך וויל אנקומען מיט דאס איז. סאו ס'דא ס'דא אסאך מ'דארף פארשטיין די זוהר ס'נישט קיין דזשאוק. סאו איך האב געטראכט אז ס'קען היינט מיט די טעכנעלאגיע קען מען עס פארשטיין. ס'דא היינט אלע מיני ראובאטס מ'קען מאכן מיט א רימאוט קאנטראל כאילו ס'איז דיך. יא. נאכנישט אזוי גוט די טעכנעלאגיע באט צוביסלעך באלד וועט עס זיין אינגאנצן גוט. סאו מ'קען שיקן איינער וואס זעט אויס אזוי ווי דיר אין אין א מעטעווערס אדער אין אזא דאל אזא ראובאט. ס'דא ס'דא היינט אזעלכע כלים וואס מכשירים וואס ארבעט שוין כמעט. און עס איז איינע פון די תחומים וואס איז זייער וויכטיג פאר סאם ריזען. און מ'דארף זיי געשיקט אזא אזא פראדזשעקשאן פון זיך, אזא זום ווידעא, כ'ווייס עפעס אזא סארט זאך. און דאס האט אחשורוש נישט געכאפט, ער איז געווען צוריק געשטאנען, נישט געכאפט ווי די טעכנעלאגיע ארבעט, ער האט געמיינט אז אסתר וואס דערווייל איז געווען א פיקטשער, א האלאגרעף, א כ'ווייס וואס. דאס האב איך געטראכט, און דא קען מען זאגן אז די זוהר האט שוין פאראויס געזעהן אז ס'גייט זיין די טעכנאלאגיע, און דאס האט ער געמיינט, דאס רופט ער א שד. Who was the programmer? מרדכי or אסתר? אקעי. מרדכי איז געווען א גרויסער פראגרעמער, יא, בלשן. על כל פנים, סאו פארוואס וואס דאס איז א פורים תורה, צו די טייטש איז א פורים טייטש, אבער די זוהר בעליווס אין סאמטינג לייק דיס, דזשאסט אין א דיפרענט, ס'ארבעט, כ'ווייס נישט ווי עס דארף צו ארבעטן, באט די איידיע, האב איך געטראכט. סייענטיפיק, די איידיע אז ס'איז א גרויסע חקירה דאס, ס'הייסט וואס אויב ס'ווערט א הכעסה למשל, ס'איז נישט אזוי פשוט, דאס וואס די אחרונים זאגן אז אויב אזוי שטימט נישט די גמרא איז נישט אזוי פשוט בכלל, אז די אריז"ל זאגט שוין און די ס'איז איז גערעכט, ס'איז נישט קיין דרוש. עקזעקטלי, אויב איך שיק א שד, ס'הייסט זי האט קאנטראלד די שד, ס'נישט קיין א צווייטער, ס'איז געווען איר שד, רייט? די שד הנקרא אסתר. יא יא, אזוי זאגט די זוהר. די זוהר זאגט אזוי און די אריז"ל, די אריז"ל, די אריז"ל עקספלעינס איט. די זוהר זאגט אזוי און די אריז"ל זאגט עס אפילו. די אריז"ל זאגט עס אפילו מער קלאר אזוי, די זוהר, די אריז"ל אין סוף עץ חיים כידוע שטייט אז די שד איז דזשאסט די יצר הרע אוו אסתר. א יצר הרע איז דאך א שד, יעדע איד האט דאך צוויי מלאכים, א מלאך טוב און א שד, שטייט אין גמרא אין ברכות דאס, נישט די אריז"ל האט עס אויסגעטראכט. און די שד איז די יצר הרע, ס'איז זי געשיקט די יצר הרע, דאס איז די, דאס איז די אריז"ל'ס טייטש. איים נאט געטינג. אקעי דאס איז א, ניין דאס איז שוין על פי חסידות. די אריז"ל זאגט אז זי געשיקט די יצר הרע, אקעי, איך קען נישט יעצט מסביר זיין די גאנצע זאך באט די פוינט איז אז אויב איך שיק עפעס א פארט פון מיך, איף איי קאנטראל איט, סאו ווער זאגט אז ס'איז נישט מיך? ס'איז מיך, וויאזוי ווען הערט זיך עס אויף צו זיין מיך? אויב איך מאך א, האב איך לעצטע וואך געלערנט אז ר' נחמן זאגט אז אויב איך שרייב א ספר בין איך די ספר. מיין שכל, יא, מיין שכל איז אין די ספר. איז דא א דין אז מ'דארף א רבי, ווער זאגט אז א ספר איז נישט גוט? ס'דא א פראבלעם די ספר רעדט נישט צוריק, ס'איז דא געוויסע פרטים. אפשר איז דא עפעס א מער מעדזשיק ספר וואס מ'וועט מאכן אמאל וואס גייט יא צוריק ענטפערן. סאו דיס איז דיס איז א ווערי סיריעס קוועשאן ענד די די טעקנאלעדזשי איז נאר א נאר א אינסטענס פון די פראבלעם. סאו דאס איז די זעלבע פראבלעם ווען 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 מ'שיקט א בריוו אדער ווען ווען אין הלכות שבת אדער אזוי ווייטער. ס'נישט אזוי פשוט צו דיסיידן ווען סטאפ איך און ווען הייבט זיך אן אזוי ווי מיין טול. יא אפילו אין אין אין. לייק אלעקסע, יא יו סעי אלעקסע טורן אן די לייטס, לכאורה איז נאו פראבלעם שבת, יא? ס'איז א אמירה לעכו"ם, שאלה איז אלעקסע איז א איד אדער א גוי? יא, ס'האט נישט מיט אמירה לעכו"ם, דעטס די די איטס גאוינג טו וואט יו סעד ביפאר. העז טו דו וויט דיס שאלה, גרמא, עקזעקטלי, סאו דאס איז דאס איז די. מאר דען גרמא, ביקאוז איף איטס אנלי גרמא דען איטס נאט סאו בעד. איך האב מורא געהאט אז ער גייט אריינלייגן א טשיפ, ער גייט אריינלייגן א טשיפ אין די קאפ, אבער יעצט האב איך געהערט אז מאסק האט אים גע'פסל'ט זיין טשיפ. ס'ארבעט נישט? אקעי, אין עני קעיס, די מעטאפיזיש, איך דארף די טישל זאל בלייבן גראד, דעטס אלל. ניין, ס'איז גוט, דזשאסט דאנט מואוו איט. מעטאפיזיש, איך קען פירן די טיש, איך, נאו, איך טו עס. מעטאפיזיש. קיצור אזוי, מעטאפיזיש איז דאס א ווערי סיריעס קוועשאן, אין אדער ווארדס, ווי מער רילעישאנס צווישן מענטשן זענען נישט. איך בין אין דיין צימער און איך רעד מיט דיך, אדער איך טאטש דיך, און אזוי ווייטער. עט סאם פוינט ס'איז, כ'מיין צו זאגן, אזוי ווי ער זאגט, ער זאגט אז ס'איז א עיברא באמבטי. די עיברא באמבטי איז געבוירן געווארן א אינגל דערפון, יא? חכמה צו דיסעוואו איט, איטס נאט מי, איטס נאט מיי פאולט, ס'איז א טעיפ. פארוואס ביסט דיין טעיפ? פארוואס ווען דו רעדט, ווען ער רעדט מיט מיך אין איין צימער איז עס ווייניגער? אויך דו הערסט נאר די וואויס ווי, ווייסט מענטשן, יא? מיין זיידע האט ליב צו זאגן אז ער פארשטייט נישט ער פארשטייט נישט ר' משה פיינשטיינ'ס תשובה, יא ר' משה פיינשטיין זאגט אז מען איז נישט יוצא אויף א טעלעפאן ווייל די טעלעפאן מאכט נאר נאך, אלזא ס'איז לאו ווען דו ביסט אין א צימער מאכט אויך נאר נאך, די לופט שטופט זיך. דער'ס נאו מעטאפיזיקל דיפרענס ביטווין טאלקינג אן טעלעפאן און טאלקינג אין א רום. נו און ווען איך רעד מיט דיך איז אויך א סיגנאל, דו האסט אין דיין אויער א. איינער האט אויסגעפיגערט א וועג וויאזוי אריינצולייגן די זעלבע סיגנאל אין א ווייער. דארף מען חוקר זיין ווען ס'ווערט הערט אויף צו זיין מיין סיגנאל. סאו לו יצוייר איך קען מאכן. און א רעקארדינג איז נישט נישט בכלל נישט רעדן און די סיגנאל זאל רעדן אן דיך, רייט? סאו לכאורה איז נאט סאו קלעיר. איטס נאט סאו קלעיר דעט דעטס טרו. יו קוד דו דעט, וויי נאט? שור. נאכאמאל, אויב די סיגנאל אליינס רעדט דעמאלטס רעד איך נישט. יא, ס'איז א בעיה, און אפילו אויב עס איז א רעקארדינג וואס איז שפעטער, אויך איך זאג עס. ווען מיין טאטע האט מיך געבוירן, יא, און יעצט דארף מען אים נישט אז איך זאל עקזיסטירן, אבער ער איז נאכאלץ מיין טאטע, רייט? באט היז נאט יו. דערס, הי דידנט סטאפ בינג מיי פאדער ווען הי וואקד אוועי פראם די בעד, יו נאו? ער איז נאכאלץ, רייט? ס'איז דא עפעס א, עפעס א כח פון אים וואס עס גייט נאך פאר, יא? דאס איז בעיסיק מעטאפיזיקס, אבער אבער יא. על כל פנים, בחזרה לענינינו, לעניות דעתי האט מען נאכנישט אויסגעפיגערט וויאזוי צו זיין א רבי אויף ווידיאו, וועגן דעם די רביס זענען זיך מתנגד צו ווידיאו, זיי פשוט ווייסן נישט די הלכה, זיי האבן נישט געלערנט די סוגיא. סאו זיי זאגן, נאו דעי דו. ביסוד דעי העוו א אישו, ווען די יצר הרע זאגט זיי, ווען די יצר הרע זאגט זיי אז אז ס'איז גוט פאר פרסום, פאר געלט, וואטעווער, בסדר. אבער ביסוד דעי דאנט נאו האו טו טעיק קוויטלעך טרו די ווידיאו. אפילו די וואס ווייסן יא. די השפעה רוחנית, איך רעד דאך פון דאס. די קאנעקשאן. קומט געלט קומט גראדע נאר אויף נאר אויף עלעקטראניש היינט. קריגסט סטרעיט די געלט. ס'איז נישט. ס'איז א בעיה, איי טינק דעטס א ריעל בעיה, עס הייסט, למשל די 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 ליובאוויטשער חסידים אדער אפאר סאטמארע חסידים יא, זיי הערן אויס די רבי'ס ווידיאוס מיט מיט די ווייב מיט א גארטל יא, דעיר די אנלי פיפל דעט לייק עגרי טו דו דעט, ס'איז אינטערעסאנט, למשל אין סאטמאר מיין איך ביי די שובבים תורה טרייט מען עס צו טון, יא, ווייל פארוואס נישטא קיין ווידיאו, ווייל די סאטמארע טיפשים האבן נישט האבן נישט געכאפט אז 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 א ווידיאו האט אויך א דין קדושה, פארוואס די רבי'ס ספר איז הייליג די רבי'ס ווידיאו נישט? האסט אמאל געזען א איד א איד קישט א ווידיאו פון זיין רבי? איך האב געזען אסאך אידן קישן א ספר. ס'איז דא, ס'איז נישט דא קיין שיעורים יא. פארוואס איז נישט דא? נאו, דער'ס א ריעל פרא, איך טענה אז ס'דא עכטע פראבלעם דא וואס מ'דארף אויספיגערן, מ'דארף ענטפערן די שאלה, איך ווייס נישט די תשובה. ס'דא ס'דא א עכטע פראבלעם, די חסידישע אידן האבן געזאגט אז מ'נעמט א פיקטשער פון א מענטש נעמט מען אוועק זיין צלם אלוקים. דעיר נאט קרעיזי. דעי העוו א סערטען אינטואישן אווער העיר. ס'הייסט ס'איז מיך? איך בין דא אדער דארט? וואטס גאוינג אן? זייער מאדנע, רייט? ניין, נישט נאר, עס איז עפעס מאדנע, איך בין דא, איך ווייס ווי דער רבי, אמאל האט מיך עפעס א חסידישע איד געזאגט ער האלט נישט פון די היינטיגע חסידות, ווייסט וואס הייסט היינטיגע חסידות? דער רבי טאנצט מצוה טאנץ מיט דביקות פאר 2 שעה, סערטן רבי, און וואס איז וואס איז די השפעה פון דעם? אז א אינגערמאן זיצט מיט זיין ווייב אויפן קאוטש און קוקט אויף די יוטוב ווידיאו דערפון, דאס איז חסידות? ביי אים איז געווען פשוט אז ס'איז נישט, ביי מיך איז נישט אזוי פשוט אז ס'איז נישט. אפשר די פראבלעם איז אז זיי זיצן אויפן קאוטש, אפשר דארף מען זיך זיצן מיטן אנטון די גארטל. איינער האט מיך געזאגט אז ס'איז דא היינט אין די רבי'שע חתונות, דעי מעיק א הוק אפ אין לעיקוואד ווען די בעלזער רב, די סטאלינער רבי ווען דעי מאכן חתונה, זיי מאכן אין אלע שטיבלעך א הוק אפ, ער זאגט ס'איז דא א גרויסע צומישעניש צווישן די עולם צו מ'קומט מיטן שטריימל צו די הוק אפ. זאל מען איז מורא'דיג אומקלאר מיט דעם. ביי די מער. די וואס ווייסט, ביי די אנדערע, איין עפעס א פלאץ, איי רימעמבער יו טאלד מי, די עולם איז צומישט. איטס א סיריעס קוועשאן ענד איי דאנט העוו די ענסער פאר איט, איי טינק דעט דער העוו טו בי סאם קיינד אוו רול, מ'דארף אויספיגערן, אזוי ס'דא הלכות, אין א מנין האבן ביי קאראנע אויסגעפונען אז מ'מוז נישט עכט זיין אין די זעלבע צימער, מ'קען זיין פון דערווייטענס, מ'דארף אויספיגערן פונקטליך וואס איז די גדר דערפון און עס טון, מ'קען נישט סתם זאגן אז ס'איז נישט און אויך נישט סתם זאגן אז ס'איז יא. דזשאסט לייק אין ריעל לייף איז נישט אלעמאל סתם יא, פיין, סאמטיימס איט ווארקס סאמטיימס איט דאזענט ווארק. וואטס די הלכה א מנין איז מען יוצא אויף זום ווען צען אידן קומען זיך צאם? ווענדט זיך וועם מען פרעגט. וואס זאגט יצחק לוי? א מנין איז געמאכט צו ברענגען השראת השכינה, יא? איינער איינער דארף מען טשעקן אויב די שכינה איז געקומען, איטס ווערי בעיסיק, רייט? איף יו העוו נאו וועי טו טשעק דען די גאנצע זאך איז א פורים, מען דארף אויספיגערן וויאזוי צו טשעקן. עס איז דא א וועג צו טשעקן, וואס מיינט השראת השכינה? ס'דאווענט זיך בעסער, ס'איז דא עפעס א אימפליקעישן פון דעם, ס'דאווענט זיך בעסער, די אמן יהא שמיה רבא איז מער געשמאק, דער מאסט בי סאם מינינג טו דיס, רייט? דאוז פיפל טאקע העוו טו דאווען ביחידות, כ'מיין נישט קיין ספק, רייט? א הלכה. ס'מוז זיין א וועג צו טשעקן, און מ'מוז אויספיגערן דאס, איך האלט אז ס'איז זייער וויכטיג אויסצופיגערן, ווייל באלד קען אלעס זיין אויף נעטעווערס און וואטעווער. מען דארף וויסן די הלכה, איך מיין מען קען נישט אזוי. קודם איטס א סיריעס קוועשן, ענד איי טינק א לאט העז טו דו וויט אינטענשאן, ס'דא אזוי ווי אזוי ווי די חכמים האבן געזאגט, די ווען די חכמים האבן אינווענטעד די זאך פון שומע כעונה, האבן זיי געזאגט אז מען דארף האבן כוונת שומע ומשמיע, יא? ס'קען זיין אז די ווידעא פון די סאטמאר רבי ווייל ער האט נישט אינזין געהאט אז מען זאל עס רעקארדן, האט עס נישט קיין קדושה. אבער יא ווייל ער האט אינזין געהאט. ביי די וועי די ליובאוויטשער רבי פאר טען יערס וואס אגענסט וואס אגענסט ווידעאס. ער האט אויך ס'האט גענומען צייט צו כאפן די השגה. דער ליובאוויטשער רבי ער איז אנגעקומען צום שכל, ער האט געלערנט, ער איז געווען א איד וואס האט געלערנט, די פירסט טווענטי יערס אוו היז, דערס אנלי גאט אייווער ווידיאוס, ענד נאט אנלי דעט, איך פארשטיי, ער איז געווען וואן רבי אין ניינטין פיפטי, די ליובאוויטשער רבי וואס אגענסט פיקטשערס, דער ליובאוויטשער רבי סטאפט בינג מסדר קידושין ביי וועדינגס האט ער נישט געליטן אז מ'מאכט פיקטשערס, ער האט נישט פארשטאנען דאס, מ'מאכט מ'האט חתונות, א יום החופה, מ'שטייט מ'מאכט פיקטשערס, ער קומט מער נישט צו חתונות, טרו סטארי. יא. ענד דען יו וואנדער איז די גיי וויט די מאוסט פיקטשערס. זעט אויס אנגעקומען צו שכל וויאזוי מען קען מאכן רביסטעווע על ידי פיקטשערס, נישט אלע אנדערע רעביס האבן נישט אנגעקומען צו די השגה. יא באט דאס איז דאס איז א חידוש, כ'מיין דאס איז סאמטינג דעט הי טאט אבאוט און אים איז אויסגעקומען אז מ'דארף אזוי טון. איים נאט סעינג איטס א מיסטעיק, איים סעינג דעט הי פיגורד אוט האו טו סענד די השפעות דורך די ווידיאו, ביז יעצט האט מען נישט געקענט, מ'דארף אראפברענגען די אור. עזרת סופר. עזרא הסופר פיגורד אוט האו טו, משה רבינו האט אויסגעפיגערט ווי צו לייגן אין די לוחות, די אייבערשטער, כ'מיין, ווי צו לייגן אין א שטיין די תורה, ס'איז נישט א סימפל זאך. האט אויסגעפיגערט ווי צו שרייבן א ספר תורה, ווי צו שרייבן תורה שבעל פה, אלל דיס טינגס דעי העוו אישוס. ס'איז נישט סתם צו זאגן ער איז אלטמאדיש ער שרייבט נישט אראפ די תורה. אפשרייבן די תורה האט א קאסט, מיר רעדן וועגן דעם, יא, מ'דארף גוזר תענית זיין אויף אראפשרייבן די תורה. למעשה האט מען געטרייט, מ'האט געטרייט אריינצולייגן אין דעם עפעס שכל, עפעס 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 טרוט. ס'איז נישט א סימפל זאך. אסתר המלכה, אלל דיס טינגס. שוין, דאס איז דאס איז די די ענסערס. די ענסער איז אז מ'דארף נאך אויספיגערן וויאזוי ס'ארבעט די ווידיאו סיטועשאן, און צו מ'קען אדער נישט. עד כאן הקדמה. עד כאן איז די תירוץ אויף די שאלה פון לעצטע וואך. סאו אקעי, נאו. איז וואס האב איך געוואלט זאגן א שיעור וועגן? אה, איך וואלט זאגן א שיעור וועגן שמחה. סאו איך האב געוואלט זאגן א שיעור, בעיסיקלי מיין מיין סילי פרעימינג פון מיין שיעור איז, אז רוב מענטשן מיינען אז דער ר' נחמן ברסלב האט אויסגעטראפן די מצוה צו זיין בשמחה אלעמאל. אלע ליטוואקעס זאגן ס'איז א מצוה, שטייט נישט, אפשר שמחה של מצוה שטייט אין די גמרא, אפשר אפילו די, איך מיין מפורש אין מתנגדישע ספרים וואס רעדן וועגן די מחלוקת כאילו מיט די חסידים. סאו אזוי איז די איז די מוסכמה אזוי נעמען מענטשן אן. און טיפער פון דעם, דאס איז דאס איז א נארישע טענה, טיפער פון דעם נעמען מענטשן אן אז די מענטשן וואס נוצן זייער קאפ, זענען מער די מענטשן וואס קומען צו מיין שיעור, ווייסט, זיי זענען נישט די העפי מענטשן, די ברסלב'ער ניין זיי זענען פרייליך, אבער אונז די רמב"ם מענטשן, די משכילים, יא וואטעווער, דעטס וואן וועי אוו סעיאינג איט, די משכילים זענען עפעס אזוי, יו וואלדנט עקספעקט די פרייליכסטע פורים זאל זיין ביי די ביי די אויבער חכמים, רייט? ביי די חכמים אויבער חכמים. אזוי מיינען מענטשן. סאו יצחק לוי וויל זאגן אז מצוה גדולה להיות בשמחה תמיד איז א חידוש פון ר' משה בן מימון, נישט פון ר' נחמן בן שמחה. א מפורש אין רמב"ם אין הלכות דעות. מפורש. און דער רמב"ם האט געטוישט די גירסא אין די גמרא. אין די גמרא שטייט טאקע שמחה של מצוה און דער רמב"ם האט ארויסגענומען די ווארט שמחה של מצוה, ער האט געשריבן פלעין שמחה, אדער אדער אזוי איז געשטאנען אין זיין גמרא, איך שלא יהיה, ער האט עס גע'פסק'נט אן די שמחה של מצוה, דלא כליטוואקעס. און טיפער פון דעם, און ס'דא אסאך וועגן דאס צו ווייזן, טיפער פון דעם איז, וויל איך זאגן אז דער רמב"ם'ס האט איז איינער פון די מענטשן, אפשר די מענטש, וואס האט אריינגעברענגט אין אידישקייט שמחה, ס'איז אלעמאל געווען שמחה, אבער ער האט מסביר געווען, ער האט עס געמאכט פאר א סענטער פון אידישקייט. און דווקא מצד השכל, דווקא די שכל און שמחה ביי אים איז געווען די זעלבע זאך. סאו טריי טו עקספלעין וואן אוו סאם אוו דיס טינגס. ווי זאל איך אנהייבן? די ערשטע צוויי זאכן וואס איך וויל זאגן דאס איז סתם דרך אגב, נישט נישט סיריעס, נישט די ריעל טינג, איז אז די צוויי, אויב מען וויל רעדן פון צוויי אזוי ווי פראקטישע זאכן יא, יעדע זאך איז דא די איידיע און ס'איז דא די הלכה יא, ס'איז דא איידיע פון שמחה און ס'איז דא האפקענען פורים נאכמיטאג, סאו און ס'איז דא אדער ס'איז דא די איידיע פון שמחה ס'איז דא די איידיע פון בפועל ממש טרינקען לחיים מיט די מיט די חברה און דאס, סאו אין די ביידע זאכן איז די רמב"ם עטליסט די וואן אין משנה תורה עטליסט די רמב"ם וואס אונז ווייסן וועגן, נישט נאר אין משנה תורה, אויף די זייט פון די חסידים, נישט פון די זייט פון די ליטוואקעס, אדער פון די מתנגדים, אדער פון די פילאסאפן, ביי די וועי אפילו נישט נאר די ליטוואקעס, שוין אין די, איף יו ריעד די סאו קאלד רמב"ם'ס תלמידים, די מאירי למשל, און די חכמי לב, געוויסע מענטשן פון, נאך מענטשן פון פראווענס, דעיר אלל ווערי אגעינסט דיס דרינקינג ביזנעס, איווען אן פורים. די רמב"ם אליינס איז נישט קעגן, ניין. דאס איז. הער אויס, הער אויס, הער אויס, הער אויס, איך ווייס פון יענע רמב"ם. יעצט רעד איך פון די הלכה, דו זאגסט מיך א שטיקל מורה נבוכים, איך רעד פון די הלכה. די רמב"ם, די רמב"ם, סיי לגבי די עצם שאלה צו טרינקען איז א גוטע זאך באופן כללי, און סיי צו די שאלה צו מ'זאל טרינקען פורים, איז נישט אזוי ווי די אנדערע אשכנזישע אחרונים אדער פראנצויזישע אחרונים, פראווענס ראשונים, סארי, וואס זאגן אז נע דאס איז אלס דברי אגדות און נישט קיין הלכה. יא. יא, באט איך האלט קודם זאגן א הלכה. אין די הלכה, ס'איז דא א מחלוקת ראשונים, די ראשונים דעט ווער נאט דידנט העוו דיס פראבלעם, אזוי שטייט אין די גמרא אז מ'זאל זיך אנטרינקען עד דלא ידע, אה קאם אן, די גמרא זאגט אז מ'זאל עס נישט טון, אזוי איז געווען ראשונים וואס האבן פארשטאנען פון די נעקסטע מעשה, כידוע רבי אפרים און אנדערע האבן אזוי געזאגט, די רמב ם האט נישט אזוי געזאגט, נישט נאר דעם, ער האט טאקע פארשטאנען אז די עד דלא ידע איז עפעס א מליצה, ס'מיינט נישט גארנישט, וואס מיינט נישט וויסן, כ'ווייס נישט, ער האט נישט גע'פסק'נט די נוסח. אבער דער רמב ם האט בפירוש גע'פסק'נט דארף מען זיך גוט אנטרינקען פורים ביז מען שלאפט איין ביז מען פאלט אויף דער ערד שיכור, אזוי שטייט אין די רמב ם הלכה פסוקה, דעטס איווען אין יור פעיפערס העיר אין וואן אוו די פעידזשעס, שטייט בפירוש, דער רמב ם זאגט, זאל קיינער זיך נישט איינרעדן אנדערש, שטייט אין די רמב ם אז ס'דא א מצוה פון אין אין פרק ב' אין הלכות מגילה, יו סי איט סאמווער? איטס אן פעידזש פאר, דיס פארט פעידזש אוו דיס בוקלעט, דאזענט העוו נאמבערס, דאזענט העוו למעלה מן הנאמבערס, אבער ס'שטייט דארט, הלכות מגילה פרק ב', און שטייט אין די רמב ם בפירוש. כ'מיין אז 2 יאר צוריק איז געווען א שיעור וועגן דעם באריכות. ס'איז נישט קיין סתירה, דער רמב ם זאגט, איך זאג דאך די הלכה, יעדער איינער ווייסט, ס'דא הלכה און ס'דא איידיעס. וואס זאל מען טון, דארף מען קוקן אין משנה תורה. וואס זאל מען טון? ס'דא א מצוה, להיות יום משתה ושמחה, ס'הייסט אז דאס איז א גאנצע טאג פון שמחה ומשתה, און נאך זאכן. וויאזוי מאכט מען די סעודה? קודם כל דארף עסן פלייש, דער רמב ם, ביי די וועי, דאס איז אויך א חידוש, זיי פארשטייען אליינס, א סעודה קומט מיט פלייש, דאס איז נישט קיין, דארף נישט שטיין ערגעץ. און מאכט א סעודה נאה כפי שתמצא ידו. גרויסן שיינע פארטי, דעטס וואט איט מיענס, און ושותו יין עד שישתכר ורדום בשכרות, דאס איז אסאך שארפער ווי שטייט ביי שמחת יום טוב, די רמב ם שבת אויך פסק'נט מ'דארף טרינקען דריי מאל שבת און דריי מאל יום טוב, יא כידוע, אבער טרי טיימס א שבת יו העוו טו דרינק וויין, שטייט אין רמב ם, ענד טרי טיימס א יום טוב. כדברי הארי. די ארי געגאנגען מיט די רמב ם. די רמב ם מיינט בלאש וויין פון טבע, וואטעווער, ס'איז טעיסט גרעיפ. ניין ניין באלד וועל איך זאגן וואס ער מיינט, אבער דא שטייט זיכער אז מ'דארף טרינקען ביז מ'ווערט שיכור, זיי מפרש, נישט משנה מילא טרעפי, און אזוי שיכור א גענוג שיכור איינצושלאפן. מסתם, ס'קען זיין אז רמב ם, מ'קען טראכטן אז די רמב ם האט געזאגט איינשלאפן און נישט גיין טאנצן און הרג'נען מענטשן אזוי ווי אזוי ווי רבה האט געטון נאר איינשלאפן, אקעי דעטס די נייס וועי אוו בינג שיכור, לייק פאל אסליפ, באט ער איז זיכער, ער איז זיכער סיריעסלי בינג שיכור, אקעי, מ'קען נישט זאגן אנדערש, און און ס'איז נישט אז ער האט נישט געהאט קיין אפשען פון זאגן אנדערש, ס'געווען ראשונים וואס האבן געזאגט אנדערש, נישט גאנץ, ס'איז דא אנדערע וואס דינגען זיך, ס'דא די רמ א וואס זאגט א פורים פשט אין די רמב ם, יא? ניין, די רמ א. די רמ א, יא, מען קען גיין שלאפן. מען גייט נישט שלאפן, נישט דאס איז די רמב ם געזאגט אז מען זאל גיין שלאפן. יעדער איינער גייט שלאפן יעדע נאכט, עד דלא ידע גייט שלאפן, דאס מיינט עס נישט. דאס איז א פי', א תורה, סא די רמ א זאגט ער, די רמ א זוכט קולות פאר מענטשן וואס קענען נישט, ער זאגט ער זאל גיין שלאפן, אבער דאך געוויס מסתמא אז די רמב ם מיינט נישט דאס. דאס האט צו טון מיט, ס'דא נאך, קען זאגן תורות אויף דאס. על כל פנים, די רמב ם זאגט בפירוש מען דארף טרינקען ביז מען שלאפט איין, ביז מען שלאפט איין שיכור. וויטש איז א לאט, כ'מיין צו זאגן, ס'איז אזוי ווי אזא בחינה אזוי ווי שטייט ביי הגדה של פסח, יא, עד ש עד שחטפתו שכינה, יא. פסח דארף מען עס טון פון לערנען און סוכות און פורים פון טרינקען. שוין. סאו דעטס מפורש'ע הלכה, מ'קען קען נישט טון, די רמב ם שיטה איז אזוי. און דלא דלא כאנדערע ראשונים, דלא כאנדערע תלמידי הרמב ם וואס זאגן אויף די גמ', די מאירי איז קעגן די גמרא זאגט, אה, עס מיינט נישט, וואטעווער. די מאירי? יא. און אנדערע אידן. אקעי. כ'דענק אז דא נאך, נישט נאך נישט תלמידי הרמב ם וואס זאגן אז דאס איז דער אפשר רב, כ'דענק נישט אויפן מינוט. די צווייטע זאך איז וועגן טרינקען וויין, סאו דער רמב ם, אזוי ווי ישעי' זאגט, דער רמב ם האט געוואוינט אין ספעין און אין מצרים, אלץ מוסלעמענישע פלעצער, דער מוסלעמענישע רבי איז געווען כידוע קעגן טרינקען וויין, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וויין איז הרבה יין עושה און אזוי ווייטער, ס'נישט קיין גוטע זאך, האט ער געמאכט א רעליגיע און דארט איז געווען אסור צו טרינקען וויין, ס'איז נאך אלץ אסור צו טרינקען וויין ווי לאנג די יאר איז, יעדער איינער וואס האט געהאלטן די נייעס דארט אין די ביי די שפיל געים וואס מ'האט געשפילט אין וואטעווער ווייסט וועגן דעם. נו, אין קאלטן שמיט, וואטעווער. ס'איז געווען עפעס א גרויסע פאליטיק וועגן די וועגן די ביר ביי די סאמטינג, די ווארלד קאפ. אה אין איראן. נישט אין איראן, אין. איווען דו פליסט אויפן פליגער ביי די וועי דארטן, סערוון זיי נישט קיין אלקאהאל ביז דו ריטשט. העכער די, ס'איז חל די הלכה. אקעי. יא, סאו דעט וואס שיטת מוחמד, און די הייליגע רמב ם, און נישט, און דאס איז נישט אין הלכה, נישט ווייל די גמרא זאגט אזוי, נאר די הייליגע רמב ם אין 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 זיינע רפואה בוקס, אין צוויי, עטליסט צוויי פלעצער וואס איך האב געזען, זאגט אז דאס איז אויסגעהאלטן על פי רעליגיע, אבער עס איז נישט אויסגעהאלטן על פי דאקטעריי. על פי דאקטעריי איז יא גוט צו טרינקען, פארשטייט זיך נישט שיכור ווערן, רעדט נישט פון דעם, מען זאגט עטליסט מוחמד, עטליסט מוחמד, יא, דער רמב ם איז געווען א דאקטער, און ער זאגט יא. ס'איז א מחלוקה, יא. אבער די שיטת הרמב ם. יא, ס'איז א מחלוקה. על כל פנים די הייליגע רמב ם האט געזאגט אז ס'איז גוט סיי לגוף און סיי לנפש, ס'איז א גוד טינג טו דו, פארשטייט זיך, ער זאגט נאך זיי שטייט בפירוש מ'זאל זיך נישט שיכור'ען נאר טרינקען בכוס המזון נאר נאר דריי פיר גלעזלעך א טאג נישט קיין סאך, און נאר בשעת'ן סעודה, אבער ער איז בפירוש געהאלטן דלא כ די פרומע מענטשן וואס מ'זאגט אז ס'איז נישט קיין גוטע זאך בכלל. אקעי סאו דאס איז הלכה למעשה. שוין. אבער יעצט, עס איז דא טאקע א רמב ם אז מ'זאל נישט מאכן קיין פארטיס, אין יענע רמב ם שטייט אז שמחה של מצוה איז אנדערש, בפירוש אין יענע שטיקל. ער ברענגט א גמרא אז מ'זאל נישט גיין צו א שמחת א תלמיד חכם גייט נישט צו סתם א פארטי, אבער א שמחה של חתונה גייט ער יא, א רבי'שע חתונה צו א שמחה של מצוה. איווען אין דעט רמב"ם איט מעיקס א יוצא מן הכלל פאר שמחה של מצוה. סאו, יא, סאו איך וויל רעדן אביסל, לאמיר טרייען צו רעדן עפעס מער ערנסט. טריי. ביז יעצט נישט געווען ערנסט? יא, דאס איז געווען ערנסט. סאו, איך האב געלעכט, נעכטן האב איך געזאגט אפאר אנדערע אנדערע זאכן, דאס גיי איך זאגן א זאך וואס איך האב נישט געזאגט נעכטן. און טרייען צו לערנען א זאך. סאו ס'איז דא, לאמיר לאמיר טרייען צו פארשטיין, ס'איז דא פארשידענע פארשידענע זאכן וואס וואס מיינט שמחה, ס'האט זייער אסאך מינינגס, אין מיי פעידזש יו סי ניין דיפרענט, אין די ביגינינג דערס א ליסט אוו ניין דיפרענט, איך האב ארגענייזד די רמב"ם צו ניין אנדערע קעטעגאריס, דיז אר ניין טאטעלי דיפרענט סוגיות וואס האבן צו טון מיט שמחה, אויב איך וועל האבן צייט וועל איך רעדן וועגן די ערשטע, איך וויל רעדן היינט וועגן די, נו, וויטש נאמבער איז איט? נאמבער פאר, אקעי, איך וויל רעדן וועגן נאמבער פאר. כ'האב מער ווייניגער גערעדט וועגן די אנדערע, נישט אלע אנדערע, אבער כ'וויל רעדן וועגן נאמבער פאר. פון דעם וויאזוי מ'קען אנקומען צו דעם. אקעי? כ'האב געזען איינער וואס קומט אן צו דעם איין וועג, איך וויל גיין אביסל א אנדערע וועג אפשר. סאו איך וויל פארשטיין אזוי, ס'איז דא צוויי סארט שמחה, לאמיר פארשטיין אזוי, ס'איז דא צוויי זאכן וואס הייסן שמחה, אקעי? עט ליסט צוויי זאכן, אזוי ווי יעדע זאך, ס'איז דא חיצוניות ס'איז דא פנימיות, רייט? שמחה בחיצוניות, דאס איז די אות א' אין מיין פעידזש, שמחה בחיצוניות, דאס הייסט די מצוות, אפילו פארט פון די מצוה פון שמחת פורים, אזוי ווי יעדער איינער ווייסט די רמב"ם וועגן משלוח מנות און מתנות לאביונים איז, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה אין אבות הוי מקבל כל אדם בשמחה, דאס איז א משנה, די רמב"ם דארט מערקט אן אז ס'דא צוויי מענטשן האבן געזאגט די זעלבע זאך, יא רבי ישמעאל און שמאי, שמאי האט געזאגט הוי מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, דער שטרענגער שמאי האט געזאגט בסבר פנים יפות. און רבי ישמעאל, מיין איך מיינט רבי ישמעאל געזאגט הוי מקבל כל אדם בשמחה. דער רמב"ם זאגט בשמחה איז מער ווי בסבר פנים יפות. בסבר פנים יפות איז אזוי בנעימות, דעטס די לענגווידזש אוו די רמב"ם. וואס געברענגט דא? בסבר פנים יפות. ווייניגער ווי שמחה. עפעס אזוי, האלא. פנים יפות איז נאר אויפן פעיס. שמחה איז, אבער דאס וואס איך וויל זאגן אבער שמחה איז אויך א רילעישאן. יעצט וויל איך זאגן, בשמחה מיינט, האלא, גוט מארגן, שלום עליכם. ס'איז נאך מער, נאך מער, נאך א לעוועל פון פון. דעטס וואט איים סעינג, ס'איז א סארט אהבת חברים, ס'איז א עקסטערנעל טינג. דער רמב"ם האלט, זאגט בפירוש, און ס'איז אינטערעסאנט, אין אלע מידות האלט דאך דער רמב"ם באמת אזוי, אז מידות טובות זענען נישט נאר א מענטש פאר בין אדם לעצמו, ס'איז בעיקר, אפשר די פוינט פון דעם איז, פאר פאר די צווייטע. בשמחה דארף מען נישט זיין נאר פאר זיך אליינס, דאס איז פאר עבודת השם, מיר רעדן באלד, אבער בשמחה דארף מען זיין פאר יענעם. פאר דעם זאגט דער רמב"ם אז שמחת יום טוב און שמחת פורים איז די עיקר צו געבן פאר יענעם. דאס הייסט אז מקבל כל אדם בשמחה, און דער רמב"ם זאגט דארט כל אדם שטייט, נישט כל וויזשניצער חסיד, און נישט אפילו כל איד, און נישט אפילו כל בן חורין, און נישט אפילו כל איש ולא און אזוי ווייטער, שטייט אדם, דער רמב"ם זאגט מפורש אין פרק דא, יו העוו איט אין יור פעידזש סאמווער, אז מקבל כל אדם בשמחה מיינט יעדער מענטש, און דער רמב"ם זאגט אפילו אויף יענע משנה אז זאלסטו נישט מיינען ווייל די פירער אין די ערשטע האלב פון יענע מימרא שטייט הוי קל לראש ונוח לתשחורת. און דער רמב"ם טייטשט אז ראש מיינט א אדם חשוב, א ראש, א ראש ישיבה, און תשחורת הייסט א אינגערמאן, א שווארצע בארד תשחורת, קל לראש פאר אים, לראש זאלסט זיך האלטן, זאלסט זיך מאכן ביליג, זאלסט אים מכבד זיין שטארק, לתשחורת זאלסטו זיין שיין, זאלסט נישט, זאלסט זיך נישט, שודנט לייק לאוער יור סעלף טו היז לעוועלס, איז א בחור, אבער עם כל זה וואלסטו געקענט מיינען אז אויב אזוי דארף מען זיין א סנאב, קא משמע לן הוי מקבל כל אדם בשמחה, דאס איז פאר יעדע איינער, שמחה איז שווה בכל. שמחה איז דיפרענט דען, ס'דא הלכות, ס'דא וועגן, ס'דא אין א געוויסע וועג, אז ביסט א אינגערמאן גיי איך דיך נישט געבן די זעלבע ריספעקט וואס ס'קומט זיך פאר א גרויסע מענטש, דארפסט נישט זיין קיין טיפש. אבער שמחה דאס איז פאר יעדע איינער. אדער סבר פנים יפות דאס איז פאר עווערי עווערי כל אדם, כל אדם באקומט קומט זיך שמחה. און ס'שטימט זייער גוט למשל איף יו טינק אבאוט דיס איידיע לגבי פורים יא, און די רמב"ם זאגט בפירוש אין מורה אין חלק ג' פרק מ"ג אז איינע פון די ריזענס, די ערשטע ריזען פון שמחת יום טוב איז להרבות אהבת חברים, להרבות אהבת אהבת הבריות, ווייל פשוט אז א מענטש טרעפט זיך טרעפט זיך נישט ווי לאנג די יאר איז, ווען גייט ער געבן צדקה? קומט זיך צאם יום טוב אין בית מדרש און מאכט עולה לרגל, יעדער איינער קומט זיך צאם, סאו יו נאו דעט יור פארט אוו עווריוואן, און דעטס האו דעטס האו סאסייעטי, אזוי הייבן זיך אן מענטשן ליב האבן איינער די צווייטע און אזוי אזוי ווערט א ווערט א וועלט. סאו שמחת יום טוב איז נישט, די פוינט פון דעם איז נישט, דאס הייסט כאילו קא משמע לן, זאלסט נישט מיינען אז מ'קען מקיים זיין שמחת יום טוב ביחידות. אפשר סאמוואט, באט די מאוסט הלכות שמחת יום טוב אר עקשעלי ושמחת, אזוי ווי שטייט אין פסוק, ושמחת בחגך אתה ובנך ובתך אפילו מיט דיין ווייב איז שוין, אז די גמרא זאגט קויף איר א דזשולערי, סאו האסטו שוין, ס'איז ווי משמח אנדערע. די שמחה איז מעיד, איז וואן אוו די, די הלכה פון שמחה עט ליסט, יא, די חיצוניות'דיגע פארט פון שמחה איז דאס אז מען קומט זיך צוזאם, מען מאכט א גרויסן פארטי, עס קומט זיך צוזאם א עולם, מען עסט צוזאמען, מען טיילט משלוח מנות, און אזוי ווייטער. דעטס וויי די רמב"ם סעיז. יא. פארשטייט זיך ווען א מענטש איז פערסענלי פרייליך געט ער מער צדקה, דאס איז אלץ פארט פון די זאך, אבער ס'איז א ס'איז א ס'איז א סאושעל זאך, שמחה איז נישט קיין פנימיות'דיגע זאך אין די סענס, א סאושעל זאך. עקזעקטלי. בכלל אין הלכות מתנות עניים שטייט אז מ'געט נישט, שטייט אויך, דאס שטייט דא אין פעידזש טו, כל הנותן צדקה לעני בסבר פנים רעות, שטייט. אפילו נתן לו אלף זהובים איבד זכותו, אלא נותן לו בסבר פנים יפות ובשמחה. יא, ס'דא מתנות לאביונים פון געלט, און ס'דא מתנות לאביונים וואס איך בין דיין חבר, יא. די סעים, יו סי העיר די טו לשונות, סבר פנים יפות און שמחה. פון די צוויי משניות אין אבות איז ביידע אריינגעלייגט אין די הלכה פון פון מתנות עניים. באט סינס ווי סי אין די רמב ם אין פרקי אבות אז די שמחה איז די זאך וואס איז וואס איז משווה קטן וגדול, אזוי ווי אחשורוש'ס סעודה, יא, מקטן ועד גדול האט ער גערופן דארט, ער געווען אזוי העפי. אז וועגן דעם פורים, דעטס וואי דער איז סאמטינג ספעשל אין די פורים וואס אזוי ווי שטייט אין ירושלמי אז אין מדקדקין במעות פורים, רייט? אפילו אין צדקה איז דא געוויסע קל לרש ונועל זיך די שחורות, די וואס קומט זיך יא געלט, די וואס קומט זיך ווייניגער געלט און אזוי ווייטער, נאכדעם איז דא א פורים'דיגע פורים'דיגע צדקה וואס איז פאר יעדער, אפילו ווער ס'האט שוין, מ'געט אים משלוח מנות, משלוח מנות איז דזשאסט אנאדער וועי אוו סעיאינג מתנות פאר מענטשן וואס דארפן עס נישט, רייט? משלוח מנות איז פאר די גבירים, יא? ווי די גביר באקומט מערסט משלוח מנות. וואס איז די פוינט? להרבות אהבה, ס'נישט די פוינט ווייל ער האט נעבעך נישט צו עסן. ס'איז אויכעט פאר דאס, פאר די, און יעצט איז מתנות לאביונים. משלוח מנות איז פאר שעירינג. ס'איז, סאו ס'איז, באט די איידיע פון דעם איז אז יעדער איינער, דאס איז כל אדם, דאס איז נישט קיין חילוק. דאס איז א זאך פון שמחה. סאו דאס איז איין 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 חיצוניות'דיגע זאך פון שמחה, און דאס איז אויכעט א שמחה תמיד, דען דאס איז נישט דאס איז נישט די דין איז נישט נאר פורים, דאס דין איז א גאנץ יאר. אזוי ווי די רמב ם אין הלכות דעות אין די ערשטע פעידזש שטייט עס דא פסק'נט, בפירוש'ע הלכה, בפירוש'ע הלכה, סיי אין פרק א' און סיי פרק ב', איט סעד טווייס, מ'דארף גיין מיט די בינונית, כיצד? זאל נישט זיין נישט מהולל ולא עצוב ואונן, דאס זענען די צוויי קיצוניות, איך וויל נישט יעצט מסביר וויאזוי דאס ארבעט. אלא שמח כל ימיו, בנחת, בסבר פנים יפות, א איד דארף זיין אלע טעג פרייליך, א מפורש'ע הלכה אין די רמב ם, אזוי ווי רבי נחמן ברסלב האט געזאגט, מען דארף זיין כל ימיו שמח. און די רמב ם, פירסט פעידזש, ערשטע ערשטע שטיקל. כל ימיו דארף מען זיין שמח. ניין, וואס ער מיינט צו זאגן איז, אז נישט נישט צחוק וקלות ראש און נישט עצבות, די רמב ם טרייאינג טו מעיק שמחה אינטו א מידה אמצעית, מידה בינונית, אלע און דזשאסט יו האוו טו רימעמבער אלל מידה בינונית דאנט מין ביאינג דאנט מין א עווערידזש, מידה בינונית איז נישט א עווערידזש צווישן, די שמחה איז נישט א עווערידזש צווישן אנגעצויגן און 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 ס'איז ס'איז די תכלית די שלימות פון שמחה איז ווען דעטס א מיסטעיק אין שמחה, צו זיין הוללות וואטעווער יו מין ביי הוללות איז קלות ראש און נישט א צופיל שמחה, ווי דזשאסט קאל איט דעט וועי, איטס ראנג שמחה רייט? און די זעלבע זאך עצבות איז נישט צו ווייניג שמחה, איטס סאמטינג דיפרענט דעט דזשאסט איז טו לימיטעד שמחה. אבער שמחה איז א זאך וואס מ'דארף זיין, ער זאגט נישט מ'זאל זיין אינדערמיטן פון שמחה און עצבות, ער זאגט מ'זאל זיין פרייליך, אלע טעג זאל מען זיין פרייליך. און וואס איז די מסקנא פון דעם? ברענגט ער מפרש, ער ברענגט אין פרק ב', ער פרובירט אפילו צו ברענגען מאמרי חזל אויף דעם, יא? א מענטש זאל נישט זיין בל שחוק והוטל, יא? נישט קיין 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 לץ, ולא עצוב ואונן, נישט קיין ליטוואק, אלא שמח, נאר א חסידישע איד, מפורש'ע רמב ם. כך אמרו חכמים, און ער ברענגט מימרות אויף די צוויי זייטן, לא יהא שחוק וקלות ראש מרגילין לערווה, סאו דאס איז נישט גוט, דאס איז די וואן קיצוניות, ווען לא ליפרץ בשחוק, לא עצוב ומתאבל, אלא מקבל את כל אדם בסבר פנים יפות, סאו הי סעיז עקזעקטלי דעט וואן צד קיצוני איז טו בי טו, טו בי שחוק וקלות ראש וואס איז אזויווי עריות, יו אנדערסטענד וואט קיינד אוו קלות ראש היז טינקינג אוו. מצד שני זאלסט נישט זיין קיין מתאבל, נישט זיין קיין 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 וויאזוי רופט מען עס? קיין דעפרעסטע מענטש. איטס ווערי האט, נא? ס'איז נישט די דרך האמצע פון די פון די הייסנעס דא. אביסל. נאר, נאר וואס זאל מען טון? ס'איז אינטערעסטינג, נאר וואס זאל מען טון? ער זאגט נישט נאר מ'זאל טאנצן יעדן טאג נאך שחרית. אפשר דאס העלפט כדי מ'זאל מקבל זיין כל אדם בסבר פנים יפות. אבער וואס ער זאגט יא איז אלא מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אז זאלסט זיין אלעמאל פרייליך וועסט יעדער איינעם זאגן א שיינעם גוט מארגן. סאו ווערי קליערלי דעטס היז אנדערסטענדינג אוו מצוה מצוה להיות בשמחה תמיד. אקעי? אלעמאל זיין בשמחה. ס'דא נאך נאך תוצאות פון שמחה בין אדם לחבירו אין פרק ה, איך וויל נישט מאריך זיין אין דאס. אקעי אבער על כל פנים די נקודה איז אז די שמחה איז א שמחה בין אדם לחבירו. שמחה מיענס איך בין בשמחה מיט דיך, נישט איך בין בשמחה אין מיין הארץ. און אויך עס האט א געוויסע השוואה, עס מיינס אלוועיס די סעים, תמיד בשמחה. די לשון תמיד בשמחה איז לשון הרמב ם, יא? תמיד, שמח כל ימיו, כל ימיו בשמחה. אלעמאל זיין פרייליך, אקעי? סיי דיין גרויסן חבר, סיי נישט דיין גרויסע חבר, יו טריי, כ'מיין. קבל כל אדם בשמחה. סאו יעצט, אויב אויב מ'פארשטייט אז שמחה האט א געוויסע, אינטערעסאנט, האט א געוויסע השוואה, רייט? א געוויסע איקוואליטי, איקוואליטי מיט שמחה גייען צוזאמען, וויאזוי רופט מען עס היינט? עקוויטי, איקוואליטי, כ'ווייס נישט. איקוואליטי דאס איז א ענין פון שמחה. עקוויטעבל. יא. אויב אזוי, דארף מען טראכטן פון נאך עפעס. דארף מען טראכטן פון נאך עפעס. ס'הייסט כאילו ס'איז דא, מ'קען זאגן, מ'קען זאגן אז ס'איז דא כלפי אדם בין אדם לחבירו, דאס איז דא אויך בין אדם למקום. ווערי אינטערעסטינג. ווי שטייט אין די גמרא מ'דארף זיין בשמחה? ביי די וועי, יעצט וועגן א גמרא. זיכער איז דאך א חסידישע איד וואס האט געטון די טריק. דאס איז יום טוב, איין מינוט, ליטוואק זאגט יום טוב דארף מען זיין בשמחה, וואס איז א גאנץ יאר? ווי שטייט אז א גאנץ יאר דארף מען זיין בשמחה? ווי שטייט אין די גמרא אז מען דארף זיין א גאנץ יאר בשמחה? אלעמאל בשמחה, נישט נאר א גאנץ יאר, ווי ס'איז אלעמאל, נאו מעטער וואט. ווי שטייט? בפירוש'ע גמרא אין ברכות, ברכות פרק י', שטייט אין די משנה, צום פעידזש, צום פעידזש, דאס איז ווען מ'לייגט תפילין, איך רעד, טרייענג טו געט יו אוועי פראם שמחה של מצוה, שמחה של מצוה, די רמב"ם אנדערסטענד, איז נישט גורס בכלל, אבער מסתם מיינט ער צו זאגן אז די גוטע שמחה הייסט שמחה של מצוה. די גמרא זאגט בפירוש למשל אז שמחת עונה הייסט שמחת מצוה, אין אפאר פלעצער אין ש"ס שטייט, די רמב"ם פסק'נט אויך, איי סקיפד דעט באט איטס נעקסט שטיקל רמב"ם, אז עונה דארף זיין בשמחה. מען נישט טאר עס נישט טון, נישט אזוי ווי א, אויך נישט אזוי ווי א ליטוואק און אויך נישט אזוי ווי א גערער, נאר בשמחה. דאס שטייט אין רמב"ם. און איז ברצון שניהם בשמחתם, דעטס די לשון הרמב"ם. דאס הייסט רצון השמחה, אז זי איז מסכים, אז זי איז מיט דעט שמחה, אז צוויי מענטשן טרעפן זיך צוזאמען און זענען העפי איינער מיטן צווייטן, זענען זיי פרייליך, יא. איז א פארט פון שמחה. אין די גמרא איז שמחת עונה אפאר מאל שטייט אין די גמרא אז דאס א, די גמרא רופט עס בפירוש א מצוה, הרוצה בנים זכרים ישמח את אשתו לדבר מצוה. דאס איז א מצוה, דאס הייסט שמחת מצוה. און ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, די לאקאל ליטוואקעס, שטייט אפאר מאל אין הלכות עירובין, אז א מצוה, די הלכה פון עירוב תחומין למשל איז, אז טאר נישט מאכן נאר לצורך מצוה, יא עירוב תחומין איז נישט קיין לא פרי פאר אלל, פאר א מצוה מאכט מען עירוב תחומין. שטייט למשל וואס הייסט א מצוה? ס'דא אפאר דוגמאות, למשל אז א רבי איז געקומען דארף לערנען תורה, אקעי. למשל אז א חבר איז געקומען, ער וויל זיך טרעפן מיט זיין חבר. דעטס די גמרא איז לייק קלאסיק עקזעמפל, ניין! אהבת חברים איז א מצוה ואהבת לרעך כמוך. פארוואס איז נישט קיין מצוה? ער האט מיך פארציילט די אמשינאווער רבי. אז ס'הייסט א מחותן'ס נעפיו איז אויך איך ווייס נישט וואס איז דאס ס'איז א מצוה ס'איז נאכאמאל דארף זיך ליב האבן יעדן דאך יעצט מקבל כל אדם בשמחה עווערי יער שטייט נישט אז דארף זיין דארף טשעקן וועלכע גדר חבר ער איז ער איז געקומען דאס שטייט דא זיין חבר איז געקומען איז אהיים געקומען וואטעווער יו וואנט מיט איט אפ פרום יום טוב מאך דאס הייסט א שמחה של מצוה סעודת מרעים ס'איז דא האט מיך געזאגט דער אמשינאווער רבי אין אמשינאוו פירט מען זיך צו דאווענען שפעט און אויך פירט זיך צו האבן אהבת חברים און און איינמאל איז געווען די עולם וואס אלעס שלעפט זיך דארט, סאו עס איז שוין געווען מוצאי יום מוצאי יום טוב די דריטן דריטן טאג, און אזוי פאר פארטאגס האט די עולם פארברענגט דארט און די רבי אינדערהיים האט געווארט זיך צו געזעגענען פון פון די רבי פון יום טוב, סאו איינער פון די רבי'ס קינדער האט האט זיך אזוי אנגערופן, מ'דארף גיין דאווענען, ער האט געזאגט פאר די רבי די עולם פעניעט דא, זיי לערנען נישט זיי דאווענען נישט, הי שוד מאוו אן, פארברענגט סתם די צייט. דארף גיין דאווענען כאילו וואטעווער, און דער רבי פארשטייט נישט, דאס איז נישט עוסק אין א מצוה דאורייתא, דו רעדסט פון דרבנן, פון פון דאווענען אפילו בזמנו, איך ווייס וואס איז א דרבנן זיכער, זיך פארברענגען מיט די חברים איז א דאורייתא, מכאן קיבלתי אז אויב מען פארברענגט מיט די חברים דארף מען נישט דאווענען בזמן, ס'איז א דאורייתא דוחה מצוה, וויאזוי הייסט עס, עוסק במצוה פטור ממצוה, מפורש, מיינט דער. יא, דארף מען איינזען אז אלעמאל איז דאורייתא דוחה דרבנן, אבער אפילו ווען ס'איז ביידע דאורייתא'ס וואלט עס דוחה געווען. אזוי זאגט די הלכה, איף יור ביי א חתונה אוו יור פרענד יו דאנט דאווען מעריב, איך מיין דאס די אלע די דאס וואס אלע חתונות היינט דאווענען מעריב שאוס דעט דעי דאנט קעיר אבאוט דעיר פרענדס, וואס קומט זיך חתונה דאווענען גיי אין בית מדרש דאווענען האלא? עס פעלט דיך ווי צו דאווענען? ביי נאכן חופה דארף מען, זעץ זיך אוועק נאכן חופה, זעץ זיך אוועק, אז די חתן איז נישט אריינגעקומען סאו וואס איז א חילוק, יעצט איז די פארטי פון די, אה איך ווייס נישט ווי זיך צו פרייען מיט א צווייטנס שמחה, לערן דיך אויס, זעץ זיך אוועק, דער איז א איזי וועי. יו נאו וואט איט איז? מען דארף ברענגען בעסערע וויין און קאווערן די גאנצע זאך, ברענג א לחיים, מאך א באר, זעץ זיך אוועק, געב אביסל, נישט א בילקע מיט אוגערקעס, פארשטייט זיך מעריב איז מער פאן ווי יענץ, מען דארף מאכן עפעס, דעטס שייע'ס שיטה. עניוועיס, מאך א פארטי, יו קעים טו א פארטי, יו קעים, ביסט משוגע, שטעלסט זיך דאווענען מעריב, זיך אראפ פון זינען, עניוועיס, דאס איז די הלכה, דאס איז נישט א אנטי פרומקייט, דאס איז די פרומקייט, שטייט אין די משנה, ערשטע משנה אין ש"ס שטייט דאס, נאך א פלא אלעמאל דער עולם פארשטייט נישט, און שטייט דארט אויך אז די רבי'ס קינדער ר' גמליאל איז אהיימגעקומען פארטאגס נאכן טאנצן א גאנצע נאכט ביים חתונה, האט א ספק צו מ'דארף נאך, צו מ'דארף נאך, מ'איז אנגעשריגן, ער האט זיי נישט אנגעשריגן, העלא, טאנצט א גאנצע נאכט דאווענט, יא, אזוי איז די הלכה, יא. שוין, ווער דיד איי געט טו דיס? פוינט איז דאס א מצוה, ס'איז א מצוה צו האבן ליב האבן א צווייטע איד, ס'איז אלעמאל א מצוה. שמחה תמיד, אלעמאל א מצוה, מקבל כל אדם בשמחה. נו, אבער יעצט, סאו דאס איז בין אדם לחבירו, ס'איז דא אויך בין אדם למקום, מפורש'ע משנה אין ברכות, אין די לעצטע פרק אין ברכות, נישט אין די ערשטע פרק, די לעצטע פרק אין ברכות שטייט, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, יא? נישט ממש כשם, די גמרא איז, פרעגט די גמרא, וואס הייסט כשם? דאך נישט די זעלבע ברכה, על הטובה מאכט מען שהחיינו, על הרעה מאכט מען דיין האמת. ענטפערט די גמרא, למאי נפקא מינה לקבלינהו בשמחה, אז ביידע ברכות דארף מען מאכן בשמחה. יא? אזוי פסק'נט דער רמב"ם בפירוש אז בזה הלשון אין ברכות פרק י', אז מ'מאכט שמי רעה מאכט מען די ברכות הטוב והמיטיב דיין האמת. וחייב לברך על הרעה בטובת נפש, כדרך שמברך על הטובה בשמחה. דאס איז ואהבת אהבת השם, ובכלל אהבה זו יתירה שנצטווינו בה, שאפילו בעת שיצר לו יודה ושבח בשמחה, מ'דארף זאגן ברוך דיין האמת בשמחה. דאס איז אביסל דיפרענט קיינד אוו שמחה אלרעדי דאו. סאו יעצט קען מען טראכטן, איי דעטס וויי איי סעד איים נאט שור האו טו פרעים דיס, האו טו קאנעקט דיס טו די אדער שמחות, סאו קענסט זאגן, דיין פרענד ביסט אלעמאל בשמחה, מקבל כל אדם בשמחה, צו ס'איז ער האט דיך אפגעטון עפעס, אויכעט יא, חמור שונאך, דארף מען אויכעט זיין פרייליך, די אייבערשטער האט דיך געגעבן א פאטש, דארף אלץ זיין בשמחה, און אלץ בי נייס טו הים. דאס איז איין פשט וואס מען קען זאגן. דאס ביסט גערעכט אז ס'איז אביסל א פאני וועג עס צו זאגן. מען קען זאגן טיפערע וועגן, מען קען זאגן אביסל טיפער, דא שטייט שוין מער כמעט מער די ברסלב'ע שמחה, ביקאוז ווען מ'איז בין אדם למקום איט מינס נישט נאר ביחס צו א צווייטן, ביחס צו די וועלט. אין די וועלט איז דא זאכן וואס זענען מאכן מענטשן פרייליך און מאכן מענטשן נישט פרייליך, רייט? ס'איז אזוי ווי די ליטוואקעס זאגן, וואס הייסט מ'דארף זיין פרייליך יעדן טאג? ווען מ'טוט א מצוה דארף מען זיין פרייליך. די זעלבע קשיא בעצם איז די קשיא פון די משנה. וואס הייסט מ'דארף זיין אלעמאל פרייליך? ס'איז א גוטע זאך דארף מען זיין פרייליך, ס'איז א שלעכטע זאך נישט זיין פרייליך, וואס איז די שייך? וואס איז די וואט אר יו סעינג יו שוד אלוועיס בי העפי? יו העוו טו בי מ'דארף זיין בלינד? זיין מאמע איז געשטארבן, וואס הייסט ער זאל זיין פרייליך? די גמרא זאגט מ'דארף זיין פרייליך, א מפורש'ע גמרא. צריך עיון, הלכות אבילות. אבער איך האב געזאגט אמאל א גאנצע שיעור אז מ'זאל נישט זיין פרייליך, געדענקסט? קיצור, ס'איז א בעיה. אבער אבער דיס איז די סעים קיינד אוו קוועשאן, אין אדער ווארדס אזוי ווי. אה אה, מ'דארף זען וואס הייסט, עקזעקטלי, א גוטע שאלה. וואס מיינט, וואס מיינט קבלוני בשמחה? אבער על כל פנים, דאס דאס איז איין זאך זעה איך דא אז די שמחה איז העז די סעים, ס'האט די זעלבע אופי ווי די פריערדיגע שמחה. די שמחה איז א זאך וואס מאכט אלעס גלייך. איטס איטס סופאוזד טו ברינג עווריטינג אינטו א סעים בעלענס. אזוי ווי רבי ישמעאל זאגט, זאלסט נישט מאכן א חילוק לגבי די שמחה, לגבי געוויסע זאכן מאכסטו יא, דאס איז אזוי ווי רבי ישמעאל זאגט, ווען איך זאג דו זאלסט מקבל זיין כל אדם בשמחה, מיין איך נישט זאלסט זיין צודרייט, זאלסט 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 רעספעקטן יעדע שמויגער אין די גאס אזוי ווי מען רעספעקט א ראש ישיבה, אר וואטעווער, הואעווער דעזערווס רעספעקט, יא? מיין נישט דאס. איך מיין יא, מצד די שמחה זאל זיין די זעלבע. שמחה איז די טינג דעט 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 פארגלייכט זיי, דארט איז דא איקוואליטי, אין אנדערע לעוועלס, אין אנדערע זאכן נישטא, אזוי ווי ביי הטוב והמטיב. איך מיין נישט זאלסט זיין א טיפש און זאלסט מאכן א ברוך הטוב והמטיב אנשטאט א צרה. אבער איך מיין יא זאל זיין בשמחה. אקעי, סאו יעצט דארף מען פארשטיין וואס דאס וואס די שמחה באשטייט, מ'דארף עס דעמאלטס פארשטיין ביי א מענטש אויכעט, סאו וואס הייסט בשמחה? סאו איך ווייס נישט, איך מיין, ס'איז א גוטע שאלה, אבער איך קען פארלערנען א שטיקל רמב"ם, לאמיר עס לערנען אינעווייניג. די רמב"ם האט א זייער אינטערעסאנטע פשט וועגן דעם. ווערי אינטערעסטינג, ענד אינטערעסטינגלי דיס רמב"ם, דיס אין די פעידזש טרי, אין די טוירד פעידזש, די רמב"ם האט א משונה'דיג אינטערעסאנטע פשט אויף די משנה. און און זייער אינטערעסטינגלי, דזשאסט טו בי קלעיר, דיס איז נאט א פרומע רמב"ם, די רמב"ם האט געשריבן, איך האב שוין פריער גערעדט ספרי רפואה, און אין ספר רפואה שטייט, דא שטייט הלכה, דאס איז א משנה, ער מסביר די משנה, ספר רפואה איז געמאכט ווי האו יו שוד בי העלטי, האו יו שוד בי העלטי, און די רמב"ם גלייבט אז איינע פון, נישט נאר ער, יעדער איינער גלייבט, אז פארט פון זיין העלטי איז צו זיין עמאושענלי העלטי, נפשיות'דיג העלטי רופט מען עס, יא? מ'קען נישט זיין דעפרעסט. יא? סאו ער געבט עצות וויאזוי צו זיין דעפרעסט, איינע פון די עצות איז טרינקען אביסל וויין, אבער נאך א עצה איז מ'דארף פארשטיין וויאזוי צו זיין העפי, סאו ער ברענגט די גאנצע שטיקל תורה שטייט דארט אריינגעשריבן אין זיין אין זיין אראבישע רפואה ספר, ווייל דאס איז א וועי אוו ליווינג. סאו דיס איז וואט הי סעיז, אקעי? דאס אזוי זאגט ער, און ער זאגט דאס בפירוש. ער טרייט צו מסביר זיין, שטייט מ'דארף מברך זיין על הטובה, וואס מיינט עס? זאגט ער, איך, איך געדענק נישט וועמענס טרענסלעישן דאס איז, כ'מיין דאס איז קאפח'ס טרענסלעישן, יקבלם בשמחה, ויכבוש רגשותיו. ווי ליינט מען דאס? פעידזש טרי, איט סעיז אס, אין די, איטס די טוירד פיס, איט סעיז קבלת מראות העולם בשמחה. יא. יא. זאגט דער רמב"ם, ער ברענגט די גמרא, אמרי, ער ברענגט די גמרא, אמרי, אז רוצה לומר שיקבלם בשמחה, ויכבוש רגשותיו, ויישב דעתו, סאו ער לייגט אריין מער ווערטער פון בשמחה, זיך אביסל קאנטראלירן, עד שיראה כמו בזמן שמברך הטוב והמטיב, זאלסט אויסזען די זעלבע זאך. און ער ברענגט כמו שאמרו חכמים, אזוי ווי שטייט ברוב ענינים, ס'שטייט אין גמרא, כל מה דבר בשמיא לטב, אלעס טוט דער אייבערשטער צו גוטס. דאס איז א זייער מאדנע זאך צו זאגן, רייט? זאגט דער רמב"ם, דאס איז נישט קיין אמונה. נישט קיין אמונה. וזה דבר מושכל אצל הנבונים, אף על פי שלא הזהירה עליו תורה. עניוואן דעט העז שכל נאוס אבאוט דיס, אפילו, מיינט צו זאגן, יו ריעד סאם גויאיש פילאסעפערס, יו וויל סי דעם סעינג די סעים טינג. און פארוואס זאגט ער דאס? נאו טינק, ער זאגט אזוי, לפי שהרבה דברים נחשבין לרע בתחילתם, וסופם מביאים טובה גדולה. און ס'דא פארקערט אויכעט. ס'דא אסאך זאכן, און אונז טאלקינג אבאוט א ווערי סימפל פראבלעם. יא, אויב איינער האט א בעיבי, א יונגל, ווערט ער פרייליך, זאגט די מדרש, קריגט פאר די גוי, יא, וואס ביסטו פרייליך, ווייסט ער גייט שטארבן, ווייסט אז ווען ער גייט זיין א טינעידזשער גייט ער מאכן צרות, ביסטו אזוי פרייליך? די גוי האט געזאגט, נו, יעצט בין פרייליך, בשעת חדוה חדוה, אזוי שטייט א מדרש אין פרשת בראשית. באט דיס איז די ריעל קוועשאן, ס'איז א סיריעס קוועשאן. סאו, זאגט די רמב"ם, איר קענט די מעשה מיט די מיט די פויער מיט זיין פערד, וואטעווער, די משל. טשייניז. אולד משל. זאגט די רמב"ם, עניוואן דעט אנדערסטענדס, אנדערסטענדס דעט יו האוו טו לימיט יורסעלף אין עניטינג, דאנט געט טו עקסייטעד, נישט עקסייטעד, נישט אנגעצויגן, אמאל דא א זאך, סינס פיפל, יומען ביאינגס, דאנט אנדערסטענד די שלימות, נישט ווייל אמונה, פלעין, דו קויפסט א הויז, קענסט נישט וויסן אויב ס'איז אזא הצלחה, קען זיין די הויז וועט דיך ברענגען צרות, פארקערט, ס'איז צובראכן געווארן די הויז, אזוי שטייט אין, און מ'זאגט ווען מ'האט א שריפה ווערט מען רייך, וואט דאס איט מין? איי דאנט נאו, איטס א פאלק סעיאינג, רייט? ס'נישט קומט נישט פון אמונה די, די, נאך א שריפה ווערט מען רייך, אזוי שטייט אין חסידישע ספרים, ס'איז א אידישע סעיאינג, אר גוי, איי דאנט נאו. וואס איז די פשט? סאמטיימס טינגס טורן אווער, ס'קומט אויס לטובה לטובה, ער האט פארלוירן זיין דזשאב, געמאכט א בעסערע דזשאב, געטראפן געטראפן א קאמפאני וועגן דעם. איטס א נארמאל טינג, דיס סטעיטמענט איז דזשאסט ברינגינג איט אפ, מיינט נישט אז אלעמאל געשעט עס, יא, ס'דא א פשט על פי קבלה אין דעם, אבער פשוט יו דאנט נאו, אוודאי היינט איז שלעכט, זאגסטו דיין האמת, דיין האמת מאכט מען אויף די לאקאל, היינט איז א שלעכטע, בשעת חדוה חדוה, היינט איז א פרייליכע טאג, סיידן היינט איז א יום טוב, ס'איז א גוטן טאג, היינט איז א שלעכטע טאג, ס'איז שלעכט, אבער דו ווייסט וואס איז די סוף? איטס ווערי הארד טו נאו, איטס אימפאסיבל טו נאו, די וועי די ווארלד ווארקס איטס אימפאסיבל טו נאו טו די ענד אוו די טינגס איף דער גוד אר בעד. ממילא, אין נבון, אין ראוי לנבון להצטער בבוא צרה גדולה, איך סקיפ ארום אביסל, והיא בסופם רע מאוד, סארי, וגזירת הרת סכנה, לפי שאינו יודע התכלית, ווייסט נישט די ענד פון דעם. עס קומט א גרויסע צרה, איך זאג נישט אז זאל זיין, זאל זיך זאגן עס איז נישט קיין צרה, היינט איז עס שלעכט, עס קען דאך זיין אז מען טראכט אריין אז מארגן וועט עס זיין גוט. זעלבע זאך פארקערט ביי די וועי, איטס אינטערעסטינג די רמב"ם טעיקס דיס משנה ווי ס'שטייט לכאורה אז מ'זאל זיין אלעמאל פרייליך, און זאגט אויך נישט זיין צו פרייליך אויך נישט קיינמאל נישט, ביקאז די סעים לאגיק סעיס די סעים טינג, אל יתפתו וישמח שמחה רבה די געוואונען די לאטערי, ער ברענגט אזוי שטייט אין די גמרא די אסרו עליהם לשון להרבות בשמחה ושחוק, דאס איז די טו מאטש שמחה ריעלי רייט? חוץ אויב די שמחה איז זולת, ווערי אינטערעסטינג, דזשאסט עגעין טו מעיק איט קלעיר, זולתי אם היתה עושה השמחה בדבר נעלה כלומר עשיית הטובה דרישתו. סאיז אוודאי בעניני העולם, געווינען די לאטערי, זיי נישט, מעגסט מאכן א טוב והמטיב, מאכן שהחיינו, אבער זיי נישט מגזם ווייל מארגן וועט עס נישט געלונגען, עס וועט ברענגען א שלעכטס. ווי ווען זאל מען יא זיין? דזשאסט טו בי קלעיר, איך וויל נישט גיין אריין, ווען זאל מען יא זיין עקסטרעם פרייליך? בשמחה של מצוה, רייט? בדבר נעלה. כלומר עשיית הטוב דרישתו, פארוואס? אונז האבן גערעדט צוויי וואכן צוריק, דריי וואכן צוריק א שיעור, יא? די פראבלעם פון אלע זאכן אין די וועלט, אז זיי זענען נאר גוט אויב זיי ברענגען, לויט וואס זיי ברענגען צו זאכן, רייט? כ'האב באקומען א דזשאב, א דזשאב איז נישט קיין תכלית בפני עצמו, א דזשאב איז א היכי תמצא צו מאכן געלט, אויב די דזשאב מאכט אז כ'זאל מאכן ווייניגער געלט אין די לאנג טערם איז עס א שלעכטע זאך, היינט האב איך געווען העפי ווייל נעכטן האב איך געהאט קיין דזשאב, היינט האב איך, אבער אין די לאנג טערם איטס א בעד טינג, רייט? סאו, מעגסט זיין העפי באט נישט צו העפי, יא? מה שאין כן ווען איך טו א גוטע זאך, איז שוין, שוין, שוין אויפגעטון. איינער לערנט תורה אדער ער לערנט א טראכט אריין עפעס א מחשבה, דאס נאט דאזנט האוו טו געט שכר אן איט, ס'איז נישט ווייל מ'גייט באקומען שכר איז עס אז ס'איז גוט, ס'איז א גוטע זאך יעצט, ווען איך טו א חסד פאר א צווייטן, עני גוד טינג, די גוד טינגס, דער'ס סאם גוד טינגס דעט אר אנלי גוד בהיכי תמצא, באט די גוד טינגס, יא פאר דעם איז דא זאכן וואס זענען דוחה זה זה, דזשאסט טו בי קלעיר, איך זאג די הגדרה פון הלכה רייט, איך זאג עשה דוחה לא תעשה אדער מצוה עושה מצוה מצוה וואס מיינט דאס? פיליסאפיש גערעדט. ס'דא מצוות, אלע מצוות באמת, זענען אויכעט, מצוות זענען נישט אלעמאל די דבר טוב, כ'דארף זאגן א שיעור וועגן דאורייתא'ס דרבנן, כ'האב שוין געזאגט, ניין, נישט די שיעור. מצוות זענען אלעמאל נישט אלעמאל א דבר טוב. דאס הייסט, עשיית הטוב ודרישתו, דאס איז גלייך גוט, דאס, דעמאלטס זאל מען זיין פרייליך, דעמאלטס זאל מען זיין פרייליך אזוי ווי שמחת בית השואבה ביזן דאך. אבער ביז מ'האלט דארט, ס'הייסט למשל ווען דו שאקלסט לולב, נאכנישט עשיית הטוב ודרישתו, ס'איז אפשר דרישתו, ס'קען דיך ברענגען צו טוב. דארף דיך ברענגען צו דביקות, דארף דיך ברענגען צו ידיעת השם, באט אויב אין יענע צייט האסטו א חולה צו מטפל זיין, איז דעטס מאר אימפארטענט, נישט נאר מאר אימפארטענט, דעטס די ידיעת השם, דעטס די והלכת בדרכיו, אויב דו גייסט אוועק פון דעם און מאכסט א לולב, יור נאט דואינג א גוד טינג, יור דואינג א בעד טינג, רייט? וועגן דעם אויב איך בין ביי מיין חבר'ס חתונה און איך דאווען מעריב, ביסטו אזוי מורא'דיג צעמישט, ביסט אזוי, דו ביסט שוין ווי די רבנים האבן געזאגט, יא, קענען די, וואס פשט, שטייט טוב מעט בכוונה מהרבה שלא בכוונה, יא, פרעגט די רבנים, איך פארשטיי אז דו זאגסט אז ס'איז גוט ווייל הרבה בכוונה, הרבה שלא בכוונה מילא, פארוואס איז נישט גוט, וואס איז מיט הרבה שלא בכוונה, הרבה בכוונה, יא, פארוואס, זאגט אז ס'איז געווען א משל, וואס איז דער משל, אז צוויי אידן זענען געפארן צום, צוויי אידן זענען געפארן, ס'האט צו טון מיט די טעכנעלאגיע, צוויי אידן זענען געפארן צום יריד אין ווער ס'איז געווען די יריד, אין לעמבערג. איז איינער געפארן אלט מאדעל א צפת'שע איד, ער גייט כ'ווייס נישט קיין חכמות, ער פארט מיט א וואגן, נעמט צוויי וואכן, קומט אן, מיט אלעס בסדר איז אנגעקומען ברוך השם. צווייטער געווען א אויבער חכם, האט געהערט פון אז ס'דא א באן, צוויי טעג פארדעם האט ער זיך אנגעזעצט אויפן באן, און געצאלט, קאסט אפשר מער, געקויפט א טיקעט, ער קומט אן. פרעגט אים יענעם, ביסט דא? שלום עליכם. וואס מיט לפום צערא אגרא, איך האב געמאכט אסאך מער ארבעט, יא? ער האט זיך נעבעך געשלעפט צוויי וואכן אויף זיין אויף זיין וואגן, ער איז אנגעקומען מיטן באן, ביידע זענען אנגעקומען די זעלבע פלאץ. סאו די כוונה איז געמאכט איז א פלאץ אנצוקומען. אז עס נעמט לענגער, דער'ס נאו מעלה אין טעיקינג לאנגער טו געט דער. איט דזשאסט טאק יו לאנגער. הרבה בכוונה. די כוונה איז די גאול. ביסט אנגעקומען, ביסט אנגעקומען. א שאד. יענער יענער וואס איז געפארן מיט עקשן זיך צו פארן מיטן טרעין מיטן פערד איז א טיפש. כ'מיין צו זאגן. איף יו קאנט האוו אנאדער אפשען סאו יו גאו מיטן פערד. אז האסט א טרעין פאר מיטן טרעין. ס'איז טוב מעט בכוונה. ס'איז בעסער ווייל ס'קומט אן שנעלער. יא. סאו אין די סעים טינג, אויב דו האלטסט שוין ביים ביים והלכת בדרכיו אדער ער טוט שוין, ער איז עוסק במצוה, ער מאכט א לוויה, ער מאכט א חתונה, און ער גייט זאגן קריאת שמע כדי אים אויסצולערנען אז ווען ס'גייט זיין א לוויה זאל ער העלפן, כ'מיין, ס'איז בעקווארדס, רייט? ס'איז זייער מאדנע. און דעטס וויי איך וואלט ענק זעהן למשל איז דא דא הלכות פון מגילה יא, די רמב ם ענדיגט הלכות מגילה מיט דאס אדער הלכות חנוכה יא, אין חנוכה שטייט דאס יא, די רמב ם פירש אין הלכות חנוכה, ענד פון הלכות חנוכה ברענגט די גמרא באט נר ביתו פון נר פון נר חנוכה איז נר חנוכה עדיף פארוואס זאגט די רמב ם שכל התורה כולה לא ניתנה אלא לעשות שלום בעולם קענסט מאכן די תורה איז געקומען זאלסט האבן שלום בית. און די פרומע רואינען דיין שלום בית כדי צו טון חנוכה לעכט. חנוכה לעכט איז נאר דא כדי מ'זאל האבן שלום בית. וויאזוי פונקטליך ברענגט חנוכה שלום בית? ס'איז א לאנג וועי, ס'איז א לאנגע, דאס איז א פערד און וואגן. אז דו ביסט שוין דארט, אויב ס'איז דיין היכי תמצא ס'איז נאר דא דאס, איז דאס גובר. אלל הלכות קדימה אר ריעלי אבאוט נאוינג וואטס די גאול און וואטס די היכי תמצא. אדער וואס איז יעצט די גאול, ס'איז מער נישט קיין אפשר לעשות לאחרים, אזוי ווייטער. סאו על כל פנים, באט אויב ס'איז יא די דבר נעלה, אויב ס'איז די טובה אליינס, איז נישט מפסיק. פאר דעם, דער ירושלמי זאגט אז די אפילו דאס וואס שטייט אז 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 מ'איז יא מפסיק, מפסיקין לקריאת שמע ואין מפסיקין לתפילה, יא? וחבירים שעוסקים בתורה זענען נישט מפסיק ל נישט מפסיק לתפילה, נאר אבער לקריאת שמע יא, זאגט דער ירושלמי דאס איז נאר ווען מ'לערנט נגלה, ווען מ'לערנט קבלה איז מען נישט מפסיק פאר גארנישט אפילו נישט לקריאת שמע. כך פסק הלכה למעשה ר' חיים שאול, ר' חיים שאול דבק איז געווען א ראש ישיבה אין קבלה, און ער האט געזאגט אז ווען מען לערנט קבלה דארף מען נישט אפילו זאגן אנא שמיה רבא גארנישט, איגנאר עס, און טון די תכלית, עקזעקטלי, און זיין דארט, מאך דיך נאריש, זאל קומען א פרומער זאגן איך בין נישט אויף די מדריגה, זאל זיין אויף די מדריגה איך האב נישט די געלט. וואס? די הלכה? ווער ברענגט נישט של"ה? רבי חיים שאול אין היז בוק סעיז דיס, אין עפר שלמה, די הקדמה אוו עפר שלמה, סעיז דיס הלכה. עקזעקטלי, איז פטור. שוין. אזוי, אקעי. שוין, על כל פנים, דעטס שמחה, דעטס די ריעל שמחה. אבער יעצט צוריק צו צו די עולם הזה. צוריק צו די עולם הזה, אויב מ'איז אויף דעם אנדערע זאך, טא מ'קען נישט זיין קיינמאל נישט, מ'קען נישט זיין קיינמאל נישט נעמען צו זאכן צו ערנסט, אקעי? נאכדעם גייט דער רבי ווייטער. סאו דא זעהסטו, אין אנדערע ווערטער דא זעהסטו אז די גמרא זאגט שוין אז מ'זאל נישט זיין קיינמאל צו פרייליך, חוץ אז מ'טוט שוין די טוב, פארוואס? ווייל דו ווייסט נישט וואס די תכלית איז, ס'איז א נארמאלע זאך, דארף אנקומען ערגעץ, אבער שוין נאכנישט אנגעקומען, דו ווייסט נישט וואס וועט זיין צו אין די ענדע וועט דאס זיין א גוטע זאך פאר דיך, אפילו בגשמיות ווייסטו נישט, כל שכן אז דו ווייסט נישט בעצם אין די ריעל, אין ריאליטי וואס מיינט גוט צו ס'גייט זיין גוט, יא? ער זאגט אז כל שכן, ביי די וועי, ס'איז אינטערעסאנט, סאו אפילו אויף שמחה, דאס איז א חידוש, אז אפילו שמחה, זאגט דער רמב ם, דאס האט דער רמב ם דא אריינגעלייגט, שטייט נישט אין די משנה, כשם ש, דער רמב ם האט געמאכט די כשם זייער ליטערלי, רייט? מ'קען סתם, לויט די רמב ם קען מען שרייבן די כשם בעקווארדס, אונז מיינען אלע כשם שמברך על הרעה, על הטובה כך מברך על הרעה. דער רמב ם זאגט כשם שמברך על הרעה כך מברך על הטובה. קאוז דיס איז א פילאסאפיקל פוינט. קאם דאון אביסל, דיס איז א ווערי דיפרענט וועי אוו טינקינג, רייט? דאונט טעיק עניטינג טו ריעל, נאטינג דעט העפענס אין דיס לייף איז טו סיריעס. אלעס איז נאר צייטווייליג, געשטארבן, געבוירן, געהאט געלט, נישט געהאט געלט. וואטס אימפארטענט איז וואט העפענס אין די ענד. ביז דעמאלטס איז בסדר, מען וועט זיין פרייליך, מען זאגט יישר כח פאר פאר גוטע זאכן. סאו היער שמחה, נאו, היער שמחה. סאו די שמחה היער, איי האוו טו געט טו איט, היער דערס טו שמחות היער רייט, ווי דזשאסט סעד דערס שמחה, ס'דא שמחה בדבר נעלה, עס איז די שמחה דא מיינט, איך מיין אז דא שמחה מיינט מער אזוי ווי, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, ברצון שניהם ושמחתם, שמחה מיינט עגרימענט איי טינק, מער אזוי ווי איך בין מסכים דערמיט. אזוי ווי מען זאגט. איך ווייס נישט אויב עקסעפטענס העז די ראנג קאנאטעישאן, דעטס וויי איי סעי עגריענט. דאס הייסט למשל שמחה איז אין די ענד האב איך געמאכט א פלעצער וואס מ'זעט דאס בפירוש. נאו אבער דא רעד איך נישט פון דעם. קודם כל דא רעדט מען בפשטות פון שמחה. דאס הייסט לאמיר עס פארשטיין אויב מ'קען עס זאגן אזוי איף יו וואנט טו סעי איט לייק דיס יו קען סעי איט לייק דיס. איף יו דאנט געט אימפרעסד פראם עניטינג דעט העפענס אנלי פאר וואן דעי קענסט דאך זיין אלעמאל העפי. ווייל יענע טאג קען דאך אויך לערנען. דאס קען זיין די נעקסט סטעפ, היז נאט גאנע בי העפי ביקאוז היז פאדער דייד, ווען זיין פאדער דייד איז ער טרויעריג במידה לפי די הלכה, אפשר 7 טעג וויינט ער וואטעווער, ער ווערט נישט משוגע וועגן דעם, טוט תשובה, טוט וואס שטייט הלכות אבילות, אבער אפילו בשעת מה, אקעי מ'טאר נישט לערנען, כ'ווייס נישט, אבער אפשר פילאזאפיע מעג מען יא לערנען, כ'ווייס נישט, אבער. יא, ס'איז א נייע היתר? מ'רעדט וועגן דעם. מ'רעדט וועגן דעם. ניין, פארקערט, ס'דארף דיך מאכן. קאוז דיס אדער לעוועל איז דאך אלעמאל דא. דעטס דעטס וויי דעטס וויי דעטס דעטס נאט די סעים דעטס נאט לקבל בשמחה דעטס דעט יו קוד בי העפי פראם די טוב ותכליתו אפילו ווען ס'איז דא צרות ווייל די גאנצע זאך איז עפעס אזוי יא נישט אזוי ערנסט נאט פיינעל ס'איז נאך נאך גארנישט איז נישט פיינעל. אבער שמחה דא, ווען ס'שטייט לקבלנו בשמחה דא מיינט עס עפעס אנדערש ווי זיין פרייליך, ס'מיינט מער אזוי ווי אזוי מ'זאגט לקבל ברצון אדער לקבל באהבה, וואס מיינט לקבל יסורים באהבה? איך האב דיך ליב? איט מיענס די בעסט ווארד איי קוד פיינד פאר דאס איז הסכמה. אזוי ווי למשל, איך וועל זאגן א משל, ס'שטייט אין הלכות. הסכמה צו וואס? צו וואס געשעהט. איך בין נישט מתנגד, איך בין נישט קעגן דעם. דאס הייסט כאילו אזוי ווי אזוי ווי שמחה איז די אפעזיט אוו אונס, אקעי? אזוי ווי מ'האט געזאגט אין הלכות רמב ם אין הלכות אין הלכות אין ביאה לגבי אונס זאגט אז א מענטש זאל נישט זיין זאל. טאר נישט טון באונס, און נאר ברצון ובשמחה, איף שי איז העפי וויט איט, ביידע זענען העפי דערמיט, איך זאג איף יור, איף איי גאו טו יו ענד אסק אר יו העפי וויט דיס, דו איי מין יור העפי יור ענדזשוי, ניין איך מיין צו זאגן ביסט צופרידן, צופרידן איז א ווארט אויף אידיש וואס גיבט דאס ארויס, יא ביסט צופרידן מיט, וואס הייסט צופרידן, איך בין נישט צופרידן אז דאס איז געשען, אבער איך בין צופרידן אין דזשענעראל, איך בין נישט, איך בין נישט פארלוירן וועגן דעם, נישט אויס צופרידן מיט לייף. איטס א דיפרענט ווארד פאר שמחה מיענס סאמטינג דיפרענט אווער העיר. איט מיענס מאר לייק צופרידן, איך בין מסכים דערמיט, איך קען באשטיין. יא באט איים נאט לוקינג פאר די דזשוי איווען, איי סעד די דזשוי איז גאנא בי אין די נעקסט סטעפ. דא איך מיין אז שמחה ווען לקבלוני בשמחה איז א קיינד אוו יא קיינד אוו עקסעפטענס לייק ווען יו עס איז בשמחה איך זאג עס אויף א האנט איף יו נאו די האנט ענטוזיאסטיק קאנסענט דעטס שמחה אקעי ווייסט וואס דאס מיינט איך בין מסכים ס'איז מיר גוט אזוי איך בין צופרידן דערמיט מיינט נישט צו זיין איך בין פרייליך דערמיט איך וואלט געקענט באשטיין ס'זאל זיין אנדערש איך בין נישט קיין נאר דעטס וואט די שמחה אווער היער מיענס דעטס וואט איטס קאלד אהבת יתירה ס'איז איטס א קיינד אוו אהבת השם אר קיינד אוו קיינד אוו שמחה. איטס די קיינד אוו שמחה דעט אלאוס יו טו טו בי בשמחה ווען יו העוו פראבלעמס. מצד די פראבלעם, נישט מצד ווייל דו האסט געלערנט די גמרא אין יענע טאג און דו האסט פארגעסן פון די פראבלעם. מצד די פראבלעם, איז נישט נישט געווארן אינגאנצן נישט צו פרייליך, אויך נישט מעיקס יו נאט בי טו העפי אבאוט עניטינג. אבאוט עניטינג דעטס נאט די תכלית. ביקאוז עס קען דאך אלץ זיין אנדערש. באט ס'איז אינטערעסטינג איף יו ריעד ווייטער, איף יו איים לייק פאר ליינס פון די באטאם, רמב"ם זאגט סאו דאס אז ס'שטייט אז מ'זאל נישט זיין צו פרייליך, דאס שטייט. אבער דאס אז ס'שטייט אז מ'זאל נישט זיין צו טרויעריג, דאס איז פשוט, דאס דארף איך נישט ברענגען קיין ראיה, אבל האזהרה מהדאבון והצער הרי מפורסם מאוד בספרי הנביאים עד שאין צורך לדבר עליו. שטייט קלאר אז שטייט טויזענט מאל אז מ'זאל נישט זיין צו טרויעריג. סאו יו סי קלער דעט די שמחה איז יא מער. דאס וואס איך זאג אז דאס הייסט נישט שמחה, איטס סטיל קלאוסער טו שמחה דען איט איז טו דעפרעשן, רייט? ביקאז אזוי גייסטו נישט זיין דעפרעסט. סאו אז מ'קען עס רופן שמחה, איטס א דיפרענט לעוועל, איטס נאט שמחת יום טוב, יא, איך מיין נישט שמחת יום טוב, יא. שמחת יום טוב איז א אנדערע זאך, דער רמב"ם זאגט ביי יום טוב, איך מיין אין געוויסע לעוועלס, ביי יום טוב דארף מען זיך מסיח דעת זיין אפילו פון אבילות. דאס האט א הלכה. באט דא רעדט מען פון צופרידן. זאגט ער דאס איז. דאס איז אלץ אפילו אז מען רעדט בעולם הזה, וכל שכן, עפעס אזוי, כל שכן וכל זה אם לא היה אותו אדם שרוי בטוב, אפילו ווען עס איז געווען א מענטש וואס איז געווען אלץ געגאנגען גוט בגשמיות כו', און די עושר המדומה איז געווען סיבה למנוע ממנו עושר האמיתי און ס'האט אים געברענגט חיי עולם הבא, דאס איז ממש זיכער שלעכט, רייט? סאו דאס אז א מענטש גייט און איז אלעמאל א גביר און אלעמאל גייט אים גוט און לכבוד דעם לערנט ער קיינמאל נישט, איז דאך זיכער אז דאס וואס זעט אים אויס צו זיין גוט איז שלעכט פאר אים, נאט ריעלי גוד פאר יו. דאס איז פשוט, דאס איז דאס רעדט מען שוין נישט, אונז האבן גערעדט אפילו א פשוט'ע לעוועל. אויף דעם שטייט יש דרך ישר לפני איש ואחריתה דרכי מוות, ולכן פירט אויס דער רמב"ם, וואס דארף א מענטש טון? ויכון האדם מחשבתו, ויבקש מעלה, שיהא כל מה שיקרהו בעולם הזה מטובותיו ורעותיו סיבה להשגת עושר אמיתי, היער היז גאוינג ריעלי טו די נעקסט לעוועל. דא גייט ער צו די נעקסט לעוועל ער זאגט, קודם האב איך דיך מסביר געווען זאלסט נישט זיין נעמען צו גארנישט צו ערנסט, טו קרעזי, נאכדעם וואס וואס איז יא גוט, האב איך גערעדט ס'דא זאכן וואס זענען גוט מצד עצמם, צו טראכטן איז גוט מצד עצמו, צו טון זיין א גוטער מענטש איז גוט מצד עצמו אין סאם וועי, אזוי ווייטער, יא, סאו דערפאר וואס דארפסטו טון, דאס דארף מען מתפלל זיין, אדער דאס איז בעצם נאך א זאך וואס מען טוט, נאכדעם וואס מען זאגט ברוך דיין האמת, זאגט מען אז דער אייבערשטער זאל העלפן אז די צער זאל סאמהאו מיך ברענגען צו מער זיין א בעסערע מענטש. זיין א בעסערע איד. דאס איז שוין עד כאן, די לעצטע שטיקל קומט נישט דא אריין, דאס איז דאס איז די צוויי זאכן וואס זענען שמחה פון פון מסכת ברכות, פון די לעצטע פרק אין ברכות. דעטס די. דעטס א פשוטע פשוטע טינג, א פשוטע לעוועל. פשוט, כ'ווייס. מער אן קיין אמונה. אן קיין אמונה. נאר ס'איז דאך אמת. גארנישט, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט גארנישט וואס עס איז. נאטינג איז די אלטימעט גוד. יו האוו טו בי ריעליסטיק. דאס איז ריעליזם. דאס איז דאס איז ריעליזם. דאס איז נישט דוד המלך האט געזאגט איך לערן אונז לערנען ספר שמואל יא? דוד המלך האט זיין זון איז געשטארבן. געדענקסט די מעשה? ער האט געהאט א בעיבי מיט בת שבע. און געקומען די נביא זאגט זאל שטארבן. ביז ס'איז געשטארבן האט ער געוויינט און מתפלל געווען אפשר זאל דער אייבערשטער רחמנות האבן. ס'איז געשטארבן וואס טוט ער? ער האט זיך געזעצט און פרעסן יא. חס ושלום עסן. ווען מען פרעגט וואס גייט פאר, זאגט קום אהער, אלע מענטשן שטארבן, וואס האט ער געמיינט? איך האב געהאפט אז ער וועט לעבן, האב מתפלל געווען. היז דעד איז דעד, ס'איז נישט דא, איך, אני הולך אליו והוא לא ישוב אלי, איך גיי צו אים און ער קומט נישט צוריק צו מיר, אזוי האט דוד געזאגט, מיר זאלן זיך טרעפן אין קבר. און שוין, יעצט קען מען גיין ווייטער, לייף גאוס אן, וואס קען איך טון, וואס איז די פוינט? דעטס, דעטס ריעל, ער זאגט נישט אמונה, ער זאגט נישט די אייבערשטער, ס'איז געווען א עונש, שטייט מפורש ס'איז געווען א עונש. אבער ער זאגט קום יא, ס'איז א ריאליטי, ס'איז דא א פטור, איך זאג נישט אז ס'איז נישט משוגע, ווען ס'איז געווען ווען איך האב געטראכט אז איך קען עפעס טון וועגן דעם, האב איך געטון אלעס וואס איך האב געקענט, איך האב געוויינט, איך האב געפאסט, איך האב געטון אלעס וואס איך האב געקענט, איך האב גערופן א דאקטאר, עפעס פון די גיי, איך האב געטון אלעס וואס איך קען, יעצט איך האב נישט וואס צו טון, שוין, זה מה יש. נישטא נישטא וואס צו טון, איז ריאליטי איז ריאליטי, דאס איז די רמב"ם איז ווערי ריעליסטיק פשט אן דיס האול לברך לטובה, ס'איז נישט קיין אמונה, מ'דארף גלייבן אז באמת איז עס גוט, די נעקסטע זאך איז אז ס'קען זיין באמת גוט, אויב דאס וועט דיך ברענגען צום סוף אין די ענד וועסטו זיין א בעסערע מענטש, וועסט זען אין דעם עבודת השם וואטעווער איט איז, דעמאלטס וועט עס טאקע זיין, עס עכט זיין גוט. באט די זאך אליינס איז וואט איט איז. איף סאמבאדי העז נאו תכלית לייק די סעקאנד פארט דען די פירסט פארט רילי רילי לוזעס איטס וועליו ביקאוז איטס סטיל טרו. נאטינג איז נאטינג דען איטס ניהיליזם איטס לייק עמפטינעס איטס נאטינג יו נאו. בסדר ס'איז סטיל ס'איז סטיל סטיל נאו ריזען טו בי דעפרעסט. וויי די ניהיליסטס אר דעפרעסט איז צריך עיון. נישט העפי און נישט דעפרעסט דארף זיין גארנישט. נאו באט דערס דערס נאטינג איף סאמבאדי איז עמפטי און דערס נאטינג נאטינג העז עני מינינג יא ניין ניין ניין. ניין ס'מוז נישט זיין נאטינג ס'מוז נישט זיין דאס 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 שטייט נישט אין די רמב"ם דאס איז נישט ממש די רמב"ם. איף יו טינק לייק דעט באט ס'מוז נישט זיין איך וויל זאגן ס'מוז נישט זיין ווייל למשל טינק אוו דוד המלך ווען ס'גייט אים גוט ער איז מורא'דיג העפי נישט נאר ווייל ס'ברענגט כ'זאג ס'ברענגט אים צו דביקות אפשר דאס וואס ער טוט ער זאגט תהלים דאס ברענגט אים אבער. ווען ס'איז גייט אים שלעכט איז ער מורא'דיג סעד, פארוואס איז ער סעד? ס'איז דאך ער איז סעד, די בו ביום, די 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 רמב"ם זאגט מאכט אויס ווי א חילוק פון די נצחיות און פון די היינט, אויף היינט בשעת חדוה חדוה, היינט בין איך פרייליך, איך מאך א ברכה, אבער בלב, אין אדער ווארדס ווער איים טינקינג בראדער דען טודעי, דעטס וויי איי טינק דעט די שמחה דעי טאלקינג אבאוט איז נאט אנלי אן עקשאן, די פריערדיגע שמחות האבן גערעדט, זאגן א שמייכל דאס איז א פעולה, דא רעדט מען נישט פון קיין פעולה, רייט? די ברכה איז אנדערש, די פעולה איז טאקע אנדערש, אין אנדערע ווערטער די היינט. כ'האב גערעדט צוויי וואכן צוריק וועגן צייט און למעלה מן הזמן, רייט? אין די זמן איז דא א חילוק, אין די צייט, היינט איז א טרויעריגן טאג, מאכט זיך נישט משוגע, היינט איז א טרויעריגן טאג, היינט איז א פרייליכע טאג, באוט וועיס, רייט? אבער דאס איז נאר א טאג, איין טאג איז גארנישט, איין טאג איז איין טאג. כ'זאג נישט אז ס'איז שלעכט, אין אדער ווארדס יור סעינג איין טאג איז גארנישט, איין טאג איז נישט גארנישט, איין טאג איז איין טאג, ס'איז לא פחות ולא יותר, דיס האול טינג אוו מעיקינג איט גארנישט פעלט נישט אויס, ס'איז נאר דאס, און דאס איז אויכעט עפעס. וויי יו לייק מעיקינג איט מאך עס מבטל. א גוטע זאך, א קליינע גוטע זאך איז א קליינע גוטע זאך. יענער זאגט יעצט איז געקומען א פערד וואטעווער יא. ער איז נישט ער איז נישט משוגע פרייליך, ער דאזענט אווערדו איט, די עיקר זאך איז נישט אווערדואינג איט. ער האט נישט יעצט שוין א פלאן אז מיט דעם פערד גייט ער שוין כובש זיין די וועלט. ניין ניין. שכוח אייבערשטער ס'איז דא א פערד. פערד איז געשטארבן. סעד, די פערד איז געשטארבן. ס'איז זייער פשוט, ס'איז ווערי סימפל, ווערי סימפל, מ'דארף נישט דאס וואס דו זאגסט אז אויב איז דאס גארנישט ווערט, דאס איז שוין צו סאך געטראכט, דאס איז שוין, איטס טרו מצד עצמו, מצד די סעקאנד טינג איטס טרו, איף יו העוו סאמטינג דעט איז למעלה מן דעט איז למעלה מן הזמן דעט איז טרו אלוועיס, לייק די טוב ותכלית, אקעי, דען איט דען יו. באט דעטס אלסא, דעטס הארד, באט דעטס, נאו, באט דעטס הארד, אין פועל ממש מיינט ווען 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 מ'האט א צרה לערנט ער דאך נישט, כ'מיין צו זאגן, ס'איז שווערער צו לערנען, סאו יו ניד טו בי העפי אין באוט לעוועלס, כ'זאג נישט, ס'קען נישט ס'נישט גענוג דאס וואס דו זאגסט אז מ'גייט זיין העפי ווייל ווייל די אייבערשטער איז דא איבעראל, ווייל כדי צו טראכטן אז די אייבערשטער איז דא איבעראל דארף מען זיין א שטיקל מענטש, יא? דאס איז דאך די רמב"ם'ס טייטש תכלית אין הלכות תשובה, פארוואס די אייבערשטער איז ס'איז דא בכלל שכר גשמי אין די תורה, רייט? יו קענט, איטס נאט ריעליסטיק, סאו די אלע זאכן, ווען מ'וועט צוברעכן די גוף וועט די נשמה שיינען, דאזענט ווארק לייק דעט, קודם זאל די זון, קודם דארף די גוף זיין געזונט, כ'מיין ס'נישטא קיין, ס'איז טו לעוועלס רייט? מ'קען נישט בויען די צווייטע שטאק אן טאפ אן א ערשטע שטאק, סאו ס'דארף זיין, מ'דארף, סאו וויאזוי קענסטו זיין געזונט בגוף, בגוף, סייקאלאדזשיקלי כאילו ווען אז האסט א צרה, וועסטו זאגן, כ'בין סעד, כ'וויין, מ'קען וויינען, דוד המלך האט געוויינט א גאנצע נאכט, וואטעווער, מ'קען וויינען א גאנצע נאכט, אבער נישט אין די, נישט זיין פארלוירן. ער וויינט ווייל ס'איז סעד. קענסט די מעשה פון די פון די כ'האב געהערט פון דזשעי מייקלסאן אז ס'איז געווען א קומען א ס'איז געווען א ס'איז געווען א ס'איז געווען א א זען טיטשער אלץ רעדט זיי רעדן סאך שטערקער פון די רמב"ם נישט אזוי פאר עקווענימיטי באט רעדט פון השתוות וואטעווער העפענס העפענס נישטא וואס צו טון איז וואס איז געשען מ'איז געקומען פארציילן אז א זון איז געשטארבן נעבעך האט ער אנגעהויבן צו וויינען. באו תלמידיו ואמרו רבינו למדנו רבינו, דו לערנסט דאך אויך, סאו היינט איז גארנישט, פארוואס האסטו געוויינט? האט ער געזאגט איך האב געוויינט ווייל ס'האט מיר וויי געטון. ס'איז א סימפל, אזוי ווי ס'איז א פאקט אז ער איז געשטארבן, איז א פאקט אז עס טוט מיר וויי, ס'נישט, דארף זיך נישט נאריש מאכן, וועגן איך בין נישט געווארן פארלוירן, איך האב דאך נישט קאמיט סועסייד, ס'איז פארט אוו די ריעליטי, ער איז געשטארבן. אבער עס מיינט נישט, די זעלבע זאך בשמחה, יענער וואס האט געזאגט בשעת חדוה חדוה, נישט משוגע, אזוי איז די הלכה, יא? סאו דעטס א שטיקל שטיקל פשט. נאכדעם איז דא נאכדעם איז דא שמחת בית השואבה וואס איז נאר פאר די יחידי סגולה דאס איז נאך א נאך א קיינד אוו שמחה. ניין. דאס איז פאר פאר דעם שטייט פאר דעם שטייט פאר דעם שטייט אין פסוק דאס איז אויב ס'דא צרות דאס שטייט אין פסוק אלעמאל דא פראבלעמס פאר דעם שטייט אין פסוק ניין דאס איז סיריעסלי איינער האט מיר געפרעגט אויב אלעמאל דא צרות ערב פורים און די מצב איז אלעמאל זינט די ווייסט ס'איז א אינטערעסטינג טינג אז די אונז גלייבן אז ס'דא א סדר אז ס'דא א סדר אז ווילסט רעדן פארוואס איך רעד וועגן דעם? קודם ווייל ס'שטייט אין רמב"ם ניין אונז גלייבן אז ס'דא א סדר ס'איז דא השפעות פון די חודש אדר ס'איז דא שמחה ס'איז דא מזל גוטע מזל די ריאליטי איז אז די מזל ווארט נישט פאר די אלע זאכן עז פאר עז איי קען טעל די האספיטעל ווען די מענטש די וויפיל איך. כ'ווייס, די די חברה קדישא סטאפט נישט ארבעטן אויף פורים. מיין זיידע איז געשטארבן פורים. ר' משה פיינשטיין איז געשטארבן פורים. איך הייס נאך אים, ער איז געשטארבן פורים. יעדע יאר האט מיין זיידע פאלט יארצייט פורים, איז מורא'דיג צומישט. נישט קיין, ס'איז סטאפט נישט, די חברה קדישא סטאפט נישט פורים. דאזענט ווארק לייק דיס. אלא מאי, סאו וואס איז פשט? וואס איז די אמונה טפלה די גאנצע זאך? וואס? ווער זאגט אז ס'שטארבן נישט קיין מענטשן? יו מעיק סטאטיסטיקס, נאכאמאל, אונז זאגן דאך, אלע חסידים ווייסן אז ס'דא, סאו איטס א, נאכאמאל, די בעיסיק טינג אוו ביאינג העפי איז אז מ'שטארבט נישט, כ'מיין וואטעווער, אז מ'איז נישט קראנק, אז מ'שטארבט נישט. וועגן דעם דארפסטו טרינקען וויין. סאו לאמיר פארשטיין, סאו וועגן דעם, איווען שמחת יום טוב העז טו העוו טו דו סאמטינג סאמטינג וויט דיס לקבלני בשמחה, אין אנדערע ווערטער, פורים איז מען פרייליך ווייל ס'דא א ענין פון וואטעווער די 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 ריזען איז, כ'ווייס ווייל די אידן האבן אמאל ווייל זיי זענען נאך אידן, אדער ווייל מ'קען זאגן אסאך דרשות, וואטעווער די ריזען איז, איז נישט האט נישט מיט עפעס היינט, ס'איז א נצחיות'דיגע זאך ריעלי, פארקערט, נישט קיין זאך פון היינט. איי היינט איז געווען א לוויה, וואטעווער, שוין איז דא הלכות וויאזוי פונקטליך מ'געט זיך אן עצה, יעדער זוכט די זאך לפי עקזעקטלי די דיטעיל, באט די פוינט איז, יענץ איז נאר היינט. יא. דאס וואס מ'מעג, ס'איז א גוטע שאלה, דאס וואס מ'מעג. דאס וואס מ'מעג זיין פרייליך, מ'מעג, כ'ווייס נישט, דאס וואס מ'קען, קען זיין פרייליך פורים אפילו אז די חברה קדישא ארבעט נאך אלץ פורים, ס'איז א סיריעס קוועשאן ביי די וועי, ווי שוד בי וואריד ביי דיס. איטס נאנסענס, ס'הייסט שבת, אלעס גייט אן, יו נאו די האספיטעל, אלעס גייט אן געהעריג שבת, נאכאמאל, סאו וואטס דיס, מאכט זיך, סאו מ'נארט זיך, וואטס די סטארי? ס'איז א גוטע זמן, יא, ס'איז א גוטע זמן, ס'איז נישט קיין גוטע זמן, ס'הייבט זיך נישט אן, אין וועלכע וועלט איז א גוטע זמן? איטס אנלי א גוט זמן אין ישיבה בחורים דעט דאנט נאו אבאוט האו די ווארלד ווארקס. די בילס פארן ווייטער, די רענט דארף מען נאך צאלן פאר די טאג פונקט אזוי ווי אנדערע טעג. רגע רגע רגע, ווען איינער מאכט חתונה זיין זון פרעגסטו אויך די קשיא? מארגן גייסטו צאלן די בילס? ניין, ווען ער מאכט חתונה איז דעטס עקטשעלי א דעי דעט א גוד טינג העפענד טו הים, ניין ס'נישט קיין ניין, ביי חתונה פארשטיי איך, ער דארף צאלן בילס אבער חתונה איז א גוטע זאך, ער איז העפי. סאו וואט פורים איטסעלף נאטינג איז העפענינג רייט? וואטס העפענינג פסח? סאו דעטס די פוינט דעט די טיים. איך פרעג א שאלה. א גוטע שאלה. טראכט פון די שאלה. האו קען איי בי העפי? די קדושת לוי זאגט אז ס'קומט די ארעס. ער זאגט א תירוץ. אבער דאס דאס איז א פאקט. דעטס האו די פראקטיקס. איך פארשטיי. אויך די אבל דארף טרינקען וויין. איך ווייס נישט פארוואס מ'פירט זיך נישט געהעריג אזוי. שטייט אין די גמרא אז א אבל דארף ווערן שיכור בעיסיקלי. נישט שיין פסוק. נישט שיין לאבל. צען כוסות דארף מען דאן מאכן דארט. ביי בית האבל שטייט אין די גמרא. אזוי ווי די אייריש וועיק. אזוי איז געווען די אמאליגע מנהג. טרינקען וויין מעג מען. אקעי, סאו דעטס פרעקטיקל, ער זאגט א פרעקטיקל, ער זאגט א פרעקטיקל תירוץ, ער זוכט א פילאזאפישע תירוץ, היתכן. נו, אדרבה, וויי אר יו העפי? סאו ס'קען נישט זיין ווייל ס'איז א גוטע זמן, ווייל ס'איז נישט קיין גוטע זמן, מיינסט זאגן ס'איז געווען א גוטע זמן, דאזענט מין דעטס נאט טרו. אקעי דו ביסט מכחיש קדושת לוי בקיצור. ניין איך דארף זאגן פשט אין קדושת לוי נישט מכחיש, מ'דארף זאגן פשט, מ'דארף וויסן פשט, איך ווייס נישט, מ'קען נישט זאגן אז ס'איז א גוטע זמן, ס'איז א גוטע זמן פאר בחורים אין ישיבה ווייל ס'איז א התעוררות, ער כאפט זיך, און ס'איז א גוטע צייט לערנט ער מער, שכוח, א ריעל פערסאן אין די ריעל ווארלד. יצחק ביקאם א בחור, נו. דעטס וואט ר' מאטל זילבער דאז, באט איך רעד דאך פון די מענטשן וואס לעבן אין די עולם הזה, נישט וואס לעבן אין פיפטי סיקסטי פירסט סטריט. פון סיקסטי פירסט סטריט. ס'איז א גוטע גרויסע פראבלעם. יו בעטער קאם דיס יער. שוין נישט געווען דריי יאר זייט די קאראנא. איך בין נישט געווען. קיצור המעשה איז, סאו איך ווייס נישט, אבער די רמב ם עטליסט גיווס יו א תירוץ פאר דיס ריעל פראבלעם, אין אדער ווארדס דאס וואס יעדן טאג געשעט צרות געשעט נאר איין טאג. בסדר, מאכט זיך. איף יו העוו שמחה שהיא עבודת השם בעצמו, אזוי ווי עס שטייט אין הלכות לידע, איף יו אפען די שטיקל אין הלכות לידע, איך מיין אז דארט שטייט וועגן שמחת פורים אלסא. יא באט דעטס די אנלי פלעיס איי טינק ווער די רמב ם טאלקס אבאוט די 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 עכטע שמחה, דאס הייסט די צווייטע שמחה וואס איז וואס איז די נצחיות שמחה. רייט? און די רמב ם זאגט ביי די וועי איטס אינטערעסטינג יו ריעד די ריעד די לעסט שטיקל און ער רעדט פון שמחת בית השואבה און ער זאגט מצוה להרבות בשמחה זו. אין אין פעידזש איטס אין די פארט פעידזש אין מיי אין מיי טינג קענסט ציילן פעידזשעס און די שמחה איז נישט פאר יעדער ביי די וועי ס'הייסט וואס מיינט ער זאגט די שמחה איז נישט פאר יעדער ס'שטייט אין די גמרא אביסל חסידים ואנשי מעשה אבער די מפרשים זאגן אז וואס ער מיינט צו זאגן איז ווייל די רמב ם פארשטייט אז די שמחה קומט מען נאר אן פון פון טראכטן פון זיין א בר דעת דאס איז נישט פרייליך דאס וואס די שמחה וואס מ'האט פריער גערעדט אז מ'זאל נישט ווערן משוגע דאס איז פאר יעדער מער ווייניגער מקבל דאס איז הלכות יא. דאס אז יעדער איינער עסט יום טוב מען פרייעט זיך דאס איז פאר יעדער, די צוויי זאכן וואס האבן גערעדט ביז יעצט איז פאר יעדער רייט? סיי אז מ'דארף זיין נייס טו איטש אדער, דעטס פאר עווריוואן. אז מ'דארף זיין מקבל זיין באהבה ובשמחה, לפי ערך איז פאר יעדער. יא, פאר יעדער. דאס אז מ'דארף טאנצן שמחת בית השואבה, דאס איז נישט פאר יעדער, נישט יעדער איינער טאנצט, ווער ביסטו צו טאנצן? דער וואס ווייסט. יא, נאכדעם איז ער מסביר, ס'איז ווערי אינטערעסטינג איף יו וויל, דער'ס א שטיקל סתירה העיר. איז ער מסביר אין הלכה ט"ו פארוואס, אז די שמחה שישמח אדם, פעידזש פאר אן די באטאם אוו די פירסט באקס. אה, איין מינוט. שהשמחה שישמח אדם בעשיית המצוות אי ואהבת האל שציוה בהם, דאזענט סעי מצוות, סאו מצוות ענד אהבת השם, וואס האט געהייסן די מצוות, איז א גרויסן עבודה. דער וואס טוט נישט די שמחה ראוי ליפרע ממנו, אויב איינער האלט זיך צו גרויס, חולק כבוד לעצמו, מתכבד בעיניו במקומות אלו, איז ער חוטא ושוטה, און פארקערט, ווער ס'איז משפיל גופו, ער איז א גדול המכובד העובד מאהבה, און ער ברענגט דוד המלך פון מיכל, נקלותי עוד מזאת, די גדולה וכבוד איז לשמוח לפני השם. סאו העיר יו סי טו טינגס זענען א שטיקל סתירה, מיר האבן געזאגט אז ס'איז נאר פאר די תלמידי חכמים, נאכדעם זאגט ער, ס'דא אזעלכע ליטוואקעס וואס ס'פאסט זיי נישט זיך משוגע צו מאכן. דעטס וואט הי'ז טאלקינג אבאוט רייט? איף יו גאו טו א חתונה יו נעווער סי די רעבע, רעבעס האסט אמאל געזען? פארוואס האק איך אויף אידן א גאנצע צייט? איך זאג נאר אהבת ישראל. ר' מאטל טאנצט אזוי ווי ער קען. רוב מענטשן פארשטייען נישט, ס'זעט אויס בחיצוניות זעט אויס ר' מאטל טאנצט אז אין לך מרה שחורה גדולה מזו, ס'איז נישט אמת. וועג וויאזוי ער טאנצט איז ס'זעט אזוי אויס, ס'זעט אזוי אויס, ס'זעט אזוי אויס, ס'איז נראה לעיניים, איך זאג נישט וואס איז אמת. וואס? ס'איז נראה לעיניים. וואס איז נראה לעיניים? איי וואנט טו טעל יו סאמטינג אינטערעסטינג. איי וואנט טו טעל יו סאמטינג אינטערעסטינג. מאסט נאו קאט די. איך ווייס איך רעד נישט. איין מינוט איין מינוט איין מינוט איין מינוט. איך רעד נישט פון הרב זילבער חס ושלום. איך רעד וועגן אנדערע מענטשן. אקעי? וועגן יענעמ'ס רבי. איך רעד נישט אויף מיין רבי משוגע. איך בין אזוי ווי יעדער. אבער ס'איז אינטערעסטינג איף יו וויל נאוטיס דעט אין א נארמאל איף יו גאו יו קוד גאו אן יוטוב ענד לוק עט דיפרענט וועדינגס ענד דיפרענט פיפל בינג העפי אר יו קוד עקטשעלי גאו טו דעם ענד יו וויל סי ביי נארמאלע מענטשן די המון עם איז מענטשן וואס טאנצן, חוץ ווען איינער טאנצט גאנצע דענס דען יו העוו טו האלט קאפ וואטעווער, באט נארמאלע מענטשן ווען זיי טאנצן זענען זיי שמייכלען זיי, האסט באמערקט? א נארמאלע מענטש ווען ער טאנצט שמייכלט ער, טאנצט יא? האסט נישט געוואוסט? יו לוק עט אלל די פיקטשערס אוו אלל די גרויסע רעבעס טאנצן, די סעדעסט ביגעסט פראון יו עווער סא. זיי פרובירן צו ווייזן זיי זענען מיט דביקות. וואס איז וויי איז דעט דביקות און דעט איז דביקות? שייכות דביקות. בקיצור ער איז נישט ער טאנצט נישט בשמחה ער איז נישט משפיל גופו ער טוט זיך אן די רעזשוואלקע מיטן גארטל מיטן גרויסן הוט די סעדעסט טינג עווער אקעי דאס זאגט דוד המלך האט געזאגט ס'קומען מיכל בת שאול דו מיינסט אז שאול המלך האט נישט געקענט טאנצן שאול המלך האט אויך געווען א גרויסע בעל מדריגה ער האט געהאט דוד המלך זאל שפילן פידל פאר אים וואטעווער ער האט אויך געקענט טאנצן דאס האב איך געהערט פון ר' מאטל זילבער אמאל פורים אקעי בערך די זעלבע. און אבער שאול המלך האט דאך געקענט טאנצן, ער איז געווען א גרויסער טאנצער, כ'מיין צו זאגן א איד א בעל השגה. אבער מיכל האט זיך האט ווער האט זי געווען צוגעוואוינט, מ'טאנצט ווי א רבי, יא, מ'שטייט מיט גארטל, שטייט א אינגל ער ברענגט די גארטל און נאך חס ושלום. און זי האט געזאגט האלא, איך ווייס אז דו ווילסט זיין א רבי אויכעט, מיין טאטע איז אויך געווען א רבי, אונז ווי נאו האו טו דו איט, יו אר סאם אפסטארט, יו דאנט נאו האו טו דו איט, קום אהער, ס'גייט נישט אזוי, דיינע אלע די אלע דינסטן שטייען און קוקן אויף דיך ווי די ווי דיין רעקל עפענט זיך. פארשטייט? מה נכבד היום בהגלות נגלות מלך ישראל לעיני אמותיו כאחד הריקים, יא, דוד המלך האט געטאנצט ווי א לאו לייף, ווי א פראסטע טאנץ, מפורש'ע פסוק. נישט געהאט די העמד האט זיך אים געעפנט, ער האט נאר געהאט א העמד, יא, חבוש אפוד בד, ער איז נישט געגאנגען דעמאלטס נאך נישט קיין אונטערהויזן, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר פון וואס מען רעדט, געגאנגען איין, אזווי א טענצער, רייט, די נארמאל דענסערס, יו שאו יור באדי, דעטס האו דענסערס ווארק, אקעי, און דוד המלך האט געטאנצן אזוי ווי א טאנצער, נישט אזוי ווי א רעבע. ער זאגט אים דאס איז נישט די וועג, איך פארשטיי, און וואס האט דוד המלך געזאגט? די דיינע שיינע אידן, איך דארף נישט זייער כבוד, איך דארף די כבוד פון די ליידיגייערס, ווען יא, די בית אביך, יא, די, דעט, פאר דעם האט די אייבערשטער מיך ליב, מיך ליב און נישט דיין טאטע, ווייל דיין טאטע איז א גרויסער רבי וואס טאנצט אזוי, און געס וואט, הי טשאוז מי, די גיי וויט די ראקס ענד די סטאונס וואס דרייט זיך אזוי ווי א שעפערד. מיט די סלינגשאט, און וואס טאנצט מיט די פשוטע אידן, דו מיינסט איך שעם זיך פון דיינע פון דיינע דינסטן? איך בין העפי מיט די דינסטן אזוי ווי איך בין העפי מיט דיר, ווער ביסטו? נישט אזא גרויסע זאך. און דער זאגט דאס די וואס? א מפורש'ע פסוק. ואמהות אשר אמרתי עמם אכבדה, איי דאנט ניד יור ריספעקט, איי דאנט ניד די שיינע אידן טו קלעפ אויף די פארענטשעס, איך דארף די דינסטן צו שטיין אויף די פארענטשעס. דער דוד המלך. מפורש'ע פסוק, איך מיין, שי'ס סעינג לייק ס'פאסט נישט, דאס איז וואס איך זוך, איך בין נישט פאר פאסינג, לייק נאו אדער פשט. און דער רמב ם האט געזאגט, דער רמב ם יוזד דיס פסוק, הי פסק'נט אין הלכות לולב, און ער זאגט, דו קומסט אריין בית מדרש שמחת בית השואבה, ווער טאנצט, ווער מאכט קאזאטשקע? די ליידיגייערס, רייט? זאגט דער רמב ם, איך ענק כאפן נישט, ליידיגייערס האבן נישט וואס צו טאנצן, ווייסט נישט פארוואס זיי טאנצן, זיי ווייסן נישט פארוואס זיי טאנצן, וואטס די פוינט אוו דעט? נישט קיין חכמה. די ראשי ישיבות, די חסידים, די וואס ווייסן וואס ס'איז דא צו זיין פרייליך. און וואס איז וואס ער איז מכבד גוף, דער רמב ם זאגט מכבד אה, דיין גוף, דיין דארף זיין אלעמאל מיט א גארטל, ווייל דיין הייליגע גוף קדוש, ער לייגט נישט אראפ זיין הענט, דו ווייסט אז דו, שוין אה, כ'שוין, קיצור, ער רוקט זיך נישט זיין הענט תחת לפני, ער קען נישט, קען נישט קיין טייטש פון די גמרא, ער מיינט אז ס'מיינט האלטן האלטן אזוי, און. נע, נאובאדי דאז דעט. יא יא, די באיאנער רבי טוט אזוי. אראפ פון זינען, די באיאנער רבי. און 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 ער כאפט נישט עברי טייטש פון די גמרא, עס מיינט נישט דאס, ס'מיינט די ריין און און און. וואטעווער. די גמרא, די גמרא וואס שטייט אויף איינעם אז לא הכניס ידו תחת לבנתו איז דזשאסט א שיינע לשון, ס'מיינט ער האט נישט אריינגעלייגט די הענט אין הויזן, ס'מיינט נישט ער געגאנגען אזוי א גאנצן טאג. און די רבי ער כאפט נישט, ווייל בעיסיקלי ער שטייט ער טאנצט ווי א. ווי א, ער טאנצט ווי א, ווי א מאובן, ווי א, ווי א דיינעסאר אזא, און, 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 הייסט ער מכבד גופו, דו ביסט נישט מכבד את התורה, דו ביסט מכבד גופך, רייט? איף יו וואוד בי מכבד את התורה, איף יו וואוד בי מכבד שכל, איף יו וואוד בי מכבד דעת, דען יו וואוד נאו דעט דאס איז אלץ נאנסענס, דאס איז די כבוד הגוף, דאס איז נישט די פוינט, אויב מ'איז פרייליך און מ'איז בשמחה בעבודת השם באהבת השם, הוא הגדול המכובד, דו ווייסט וואס כבוד איז, כבוד איז, די רמב"ם זאגט כבוד השם איז שכל, כבוד איז צו משיג זיין גאט, כבוד איז נישט צו האבן א גרויסן גארטל, נישט די אייבערשטער, ביי די וועי, דזשאסט טו ריעלייז. כבוד השם איז נישט דאס, רייט? שאול, מיכל בת שאול איז מעיקינג א רעלידזשעס ארגומענט, זי זאגט נישט נאר איך האב געמאכט זי זאגט ס'פאסט נישט, זי זאגט העלא, ס'דא א סדר, די ארון איז נישט קיין דזשאוק, דאס איז נישט פורים, שמחת תורה, מען טאנצט מיטן תורה, וואטעווער, קענסט גיין אין געוויסע שולן איינער טאנצט אביסל צופיל מיט די תורה, איז נישט קיין כבוד התורה, רייט? פארשטיין אזוי. העלא, דאס וואס מיכל בת שאול האט געזאגט, יא. די אייבערשטער איז דא, ס'איז נישט קיין דזשאוק, נישט קיין, ס'איז אפילו געווען, אמאל פלעג אמאל געווען אזא נהג, נדב ואביהוא דייד פאר בינג טו העפי, כ'מיין, ס'איז א סיריעס, סיריעס פרשה. דוד המלך האט געזאגט איך ווייס נישט פון די מעשה. דאס איז אלס נאנסענס, די אייבערשטער דארף מען זאל אים שטיין אזוי, דאס איז דעטס וואט יור גאד איז אבאוט, מ'זאל שטיין אלע מיט א פארמאכטע קנעפלעך, דעטס וואט איטס פאר. די אייבערשטער מ'זאל טראכטן פון אים, רייט? מ'שוד בי העפי וויט אים. דאס איז אין די קאפ, דאס איז נישט אין די גוף. זאל די גוף זיך קוילערן. זאגט דער רמב"ם אז דאס אזוי צו טאנצן ווייסט נאר א איד וואס האט השגה, דאס נאר ווייסט נישט יעדע פרוי, פרויען זאלן קוקן קומען קוקן און פארשטיין ווי אזוי מצד די בעל השגה איז זיי די זעלבע. די טאנצן איז נישט קיין טאנץ, דאס וואס דער רמב"ם זאגט דאס וואס דער רמב"ם זאגט אז נאר די חכמים טאנצן ביי שמחת בית השואבה נישט ווייל ער איז אן עליטיסט, ווייל עס איז פארקערט פון א עליטיסט, ביקאז איף יו דאנט סעט איף יו סעי נאט יו סעינג די חכמים דעי העוו די מאכט זיך נאריש. די טיפשים זענען שוין נאריש, דארף זיך נישט נאריש מאכן, עס פעלט נישט אויס, זיי מאכן זיך נאריש זיך אליין נאריש, די די אמהות טאנצן שוין, וואטעווער דעי דו, זיי דארף דארף זיי נישט זאגן אז זיי זאלן טאנצן, די חשובים דארף מען זאגן האלא, שמייכל, מען קיינער וועט דיך נישט אראפקוקן אז דו שמייכלען, די אייבערשטער וועט זיכער נישט אראפקוקן, ושחקתי לפני השם, דוד המלך, איך שפיל, שחקתי מיינט איך שפיל, איך שפיל פאר גאט, יא, מעג די ארון איך שפיל. נישט ברויך נישט קיין נישט קיין די אייבערשטער דארף נישט מענטשן וואס שטייען אזוי ער דארף מענטשן וואס זיין פרייליך מיט אים און און דעטס די שמחה די עבודה גדולה און ווער ס'טוט נישט דאס ער גייט אין גלות פארוואס? ווייל דו ביסט דאך א פרומע איד דו ביסט דאך לפום צערא אגרא איד וויפיל מער צרות דו האסט ביסטו ביסטו מער העפי רייט? אז דו ווילסט דו האסטו. כ'האב געהערט פון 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 די מענטש וויאזוי הייסט ער די ס'איז געווען דניאל כהן. ער זאגט אז ער ער ס'איז א אמת'דיגע זאך וואס ער האט געזאגט אז דו גייסט אין בית מדרש זעסט מענטשן דעי טינק דעט עבודת השם איז פעין, דאס הייסט ווייל זיי זעהן אלע עובדי השם זענען אלעמאל אין פעין, רייט? ער מאכט א זיך, מ'קען זעהן אויפן פרצוף, ער מאכט א פרצוף של פעין, דער'ס נאו אדער פשט, ס'איז מורא'דיג געסאפערט, נאך דא, ס'איז דא מענטשן וואס אין די פעין, ס'איז דא מענטשן וואס אין, ניין, צער השכינה, ס'איז דא מענטשן וואס אין די פעין איז דא עפעס א געשמאק, רייט? ער ענדזשויט עס. האט עפעס א טראכט עפעס א כוונה. נאכדעם דא איינער וואס. שוין נאכגעמאכט. ניין איך נישט ענדזשוי די פעין. די רבי איך האף אז חוץ פון דעם וואס ער קוועטשט ענדזשויט ער עפעס האט ער פון די גאנצע זאך רייט? אפילו בפנימיות. ניין נאכדעם זאגט ער זעהן אז דא מענטשן זעהט א מענטש ס'גייט אים נישט היינט האט ער נישט קיין השגה יא? עטליסט זאל זיך אביסל ליידן הייבט זיך אן צו רוקן און צו מאכן אזוי. עטליסט ליידט ער עפעס האט ער כאטש די פעין האט ער האט נישט גארנישט. איטס איטס איף יו טינק אבאוט איט איטס טרו דעטס האו פיפל האו פיפל טינק אוו לייף און. מען קוועטשט אביסל ווייסט אה וואס דא שוין עניוועיס דעטס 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 די אמונה דעט עוועריטינג העז טו דו אקעי דאן איז דאך דא נאך א שיטה צו זאגן פארוואס מען דארף נישט לפום צערא אגרא בקיצור די הלכה למעשה איז אז די רמב"ם איז נישט געווען קיין פארקוועטשטע איד אזוי מען טאר נישט זיין קיין פארקוועטשטע איד. ליסן הי וואס אין בעד פאר א יער רייט? אפטער היז בראדער דייד. וואס האט עס צו טוהן ווייל ער איז געווען סעד, מ'האט פריער גערעדט, ער איז געווען צובראכן. דער רמב"ם אין יענע בריוו זאגט, דזשאסט טו בי קלעיר, מענטשן האלטן איין בינג אין יענע בריוו אז ס'איז נישט רעאליסטיש, אין יענע בריוו שטייט אז איך בין געווען אין בעט פאר א יאר, און דו ווייסט ווען איך פיל זיך גוט? ניין, ווייסט ווען איך פיל זיך גוט? איך בין זייט זייט מיין ברודער איז געשטארבן, קיינמאל נישט העפי. אין אנדערע ווערטער איך קען נישט זיין העפי אין עולם הזה, דאס איז וואט איט מינס טו סעי, רייט? א מענטש גייט אים גוט, הי טינקס דעטס טרו, עניוואן דעט העז עני ביג קרייזיס אין היז לייף, ביז דעמאלטס יא, ער ווייסט אז ס'איז נישט פאר אייביג, גייט שוין קייער מיט דעם, באט ער ווייסט נישט, ס'איז גאנץ גוט. עפטער יו העוו סאם קרייזיס, איז אור וכל שמחה, יו ריעלי, יו ביקאם ווערי קאנשעס אוו די פעקט דעט עווריטינג איז, דאזענט, עווריטינג טשעינדזשעס. און דעטס וואט הי'ז דיסקרייבינג. און נאכדעם זאגט דער רמב"ם, דו ווייסט ווען איך פיל זיך גוט? ווען איך זעץ זיך לערנען. איך ליין א בוק. פארשטייט? דאס איז די איינציגסטע צייט וואס איך פיל זיך גוט ווען איך לערן. אמאל לערן איך אליינס, אמאל לערן איך מיט מענטשן. דעטס ווען איי ריעלי פיל גוד. סאו דיס, דיס בריוו איז נאט, איז א ראיה פאר די רמב"ם'ס שיטה. אז די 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 נחמה איז אנלי אין די שכל. זיי האבן נישט געזאגט. אין הכי נמי, אין הכי נמי. ס'אלץ א שיעור, געווען סעד. ווען מ'איז סעד איז מען סעד. אבער ער האט נישט, נישט וועגן דעם. נישט, בסדר. נו, וואס איז שלעכט? פארוואס מעג נישט האבן קיין דעפרעשן? ווער זאגט אז מ'זאל נישט האבן קיין דעפרעשן? אונז רעדן דאך נאר פון די איידיע. דעפרעשן איז א פאקט. איטס א, איטס איווען א גופניות'דיגע זאך. ווען ער געראמט, ווען ער האט געטרינקען וויין איז ער אויך געווארן מער פרייליך, און ער האט געטרינקען וואטעווער, דאונער, איז ער געווארן מער דאון. דאס איז א פאקט, דעטס האו די ווארלד ווארקס. דאס איז נישט, ער האט נישט געבליבן דארט פאר אייביג. סוף האט ער געכאפט, אקעי, גיי ווייטער, לייף גאוס אן. און, אבער למעשה ווען איז ער עכט פרייליך? ווען ער לערנט אביסל. ווען ער קען טראכטן. דאס שטימט נישט מיט קענען אריינגיין אין דעפרעשן. יא? שטימט זייער גוט. שטימט זייער גוט. כ'בין נישט מסכים. שטימט נישט מיט די עקשול גוף כ'בין נישט מסכים. ווייל מחשבה איז איין זאך, און ווען ריעליטי היטס איז א טאטלי צווייטע זאך. ווייל איך פארשטיי נישט פארוואס עס שטימט נישט. לעבן פון מחשבה דארף מען טראכטן אין מחשבה איז דאס די ריכטיגע זאך. מחשבה איז נאט וואט געטס יו אוט אוו דעפרעשן. נאו, דערס טו דיפרענט מחשבות, דעטס וואט איים סעינג, דערס טו דיפרענט מחשבות, ס'דא די מחשבה וואס האבן יעצט געזאגט אז נישט געפערליך, ס'איז יא געפערליך, דאס איז איין סארט מחשבה, דאס איז נישט. דאס איז דאס איז דער לקבל בשמחה. נאו, איט דיד העלפ. די פעקט איז איט דידנט העלפ אים, מחשבה איטסעלף דידנט טעיק אים אוט וואס אוו דעפרעשן. זאגסטו? ווער זאגט אז מ'טאר נישט ווערן, איך פארשטיי נישט, דאס איז א גר. כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. ניין, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, די שיעור האט קיינמאל נישט געזאגט אנדערש, דאס איז א טעות. עטליעסט מיין טריי נישט צו זאגן יענער שיעור זאגט אנדערש. כ'זע נישט פארוואס, אין אנדערע ווערטער. ס'איז דא שיעורים יא, ווען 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 ס'איז דא א קליינע בעיבי וואס ווען די די קענדי פאלט אים אראפ איז די עק וועלט. נאכדעם קענדי קומט צוריק איז עס תכלית השמחה אקעי? דעטס וואן וועי אוו ליווינג ענד דערס לעוועלס אוו בעיביס רייט? נאכדעם נעמט א גרויסע מענטש נעמט פאר א גאנצע וואך איז ער העפי ווייל ס'איז געלונגען די ביזנעס דיעל און א גאנצע וואך איז ער סעד אזוי ווייטער דערס סערטען סדר דערס סערטען קאנעקשאן סערטען ווען ס'גייט אים גוט איז עס גוט ווען ס'גייט אים שלעכט איז עס שלעכט יא נאכדעם איז דא נאכדעם רייט? ניין קיינער זאגט נישט אז אה ווען די וואלט געווען א פילאסאף אפילו די בעיבי וואלט נישט געוויינט ווען מ'נעמט ארויס זיין צמצום נישטא קיין בעיביס פילאסאפן רייט? אלע מענטשן זענען בעיביס נישטא קיין עס איז נאר פאר דאס וואס איז מער פון דעם רייט? אין אנדערע ווערטער אויב דזשאסט טו בי קלעיר איך ווייס נישט ווי איך ווייס נישט די הלכה באט ס'איז דא ס'איז דא געוויסע זאכן רייט אזוי ווי ס'איז דא די הלכה שטייט אז ווען די טאטע שטארבט דארף מען זיין סעד פאר עטליעסט א יאר. מיינט אז דאס איז די מינימום שיעור, רייט? נאכאמאל, ס'איז דא געוויסע, די זיין אין בעט איז נישט געווען סתם ווייל איינער איז געשטארבן, ס'איז געווען אביסל מער, ס'וואס סאמטינג דעט לפי דרך הטבע, לפי די וואס ס'קומט זיך, נישט ווייל מ'האט געטראכט און זיך אויסגעמאכט א חשבון אז מ'דארף זיין אין בעט פאר א יאר. ס'איז א ריעליטי, דאס איז געווען א גענוג א גרויסע משבר אויף צו זיין אין בעט פאר א יאר, נישט מער. ס'איז נישט קיין סתירה. איז די פשט וואס די רמב"ם זאגט וואס איך האב עס לערנען עס טראפ אנדערש אפשר איז ווען יו ליוו לייף א וועי אז אויב דיין דער מענטש שטארבט דאס איז די עק עק פון די וועלט יור נאט ליווינג לייף פראפערלי דיין רילעישאן צו דעם מענטש האו יו רילעיט טו טינגס איז דזשאסט נאט רייט יו העוו טו לוק עט טינגס אין די פראפער וועי האו טינגס עקזיסט און דאונט עקזיסט זאלסט קענען רילעיטן צו עס פון א העפי פלעיס אז לעבן און טויט איף יו ליוו פון א העפי פלעיס איז אלעס די זעלבע זאך. באט דעטס א טאטלי דיפרענט זאון טו בי אין. איך האב נישט געזאגט אז אלעס איז די זעלבע זאך. ס'איז נישט די זעלבע זאך, איטס דיפרענט, איט אפערעיטס פון א דיפרענט זאון, איט אפערעיטס פון א זאון. איטס סופאוזד טו. איטס סופאוזד טו נאט דו מאר. ענק האבן געמאכט א אינטערסאנטע חילוק אז קרייען יא און דעפרעשן נישט, איך ווייס נישט פארוואס. ווי קומט ווי שטייט דאס? דעפרעשן איז דזשאסט א דעפרעשן איז דזשאסט א ווארד פאר ווערי סעד, דאס מיינט דעפרעשן. דעפרעשן מיינט זייער סעד. זייער זייער סעד. ס'איז א וועג פון זאגן זייער זייער סעד. ס'דא ווער ס'ווייסט אז די רמב"ם האט געהאלטן אז נאטינג העז עני מינינג, נאו יור טאקע טאקע נו סא אויב דו מאכסט שוין די תורה יא ער איז געווען שוואך ער איז געווען צובראכן ווען ער איז געווען קראנק איז ער אויך מיינט צו זאגן דאס איז איטס א פיזיקעל טינג אלמאסט נאט פיזיקעל עס איז נאט א פיזיקעל טינג. אה ס'איז א גוזמא איך מיין צו זאגן אסאך כ'ווייס נישט כ'ווייס נישט כ'בין נישט דארט געווען כ'בין נישט דארט ניין נאכאמאל. ס'איז דא זאכן וואס דאס איז ריכ דאס איז די נעטשרעל ריעקשאן, דעיס נאט א הלכה, דיפענדס אן וואט די פערסאן איז, דיפענדס אן וואט קיינד אוו סייקאלעדזשי הי העז, דיפענדס אן וואט רילעישאן, אלל דיס טינגס, איי דאנט טינק דערס אן איידיעל דעט יו שוד נעווער בי דיפרעסד, איך האב נישט איך האב נישט די איידיעל, איך פארקערט, ס'איז דא זאכן ווי האט יענער געזאגט, טו בי טו בי סעין אין א קרעיזי ווארלד איז אינסעין, יא? קענסט אזא מימרא? דער אר סערטען טינגס דעט די שכל הישר זאגט אז פארקערט דער וואס איז נישט דיפרעסט איז סאמטינג ראנג מיט אים. אזוי ווי דער רדב"ז האט געזאגט, איינער האט נישט געוואלט וויינען פאר זיין טאטע איז געשטארבן, ביסט א משוגענער, ביסט נישט קיין נארמאלער מענטש. ביסט נישט קיין בעל מדריגה, ביסט א מטורף. זאג איך אז. נאו יור מעיקינג שיעורים, סאו זאג איך דיר, איך ווייס נישט די שיעור. איטס א איידיע, איטס נאט א ריעליטי. מאכן די ברכה בשמחה. מאכן בשמחה. ווען דארף מען זאגן די ברכה? ווען איז די שמחה? נו, ס'איז א מהלך החיים. ס'איז א מהלך החיים באט איטס נאט. עקזעקטלי. אין אדער ווארדס, דאנט בי דיפרעסט פאר טען יערס, דעט וואלד בי טו מאטש פאר דיס עקזעמפל. וואן יער איז פונקט די ריכטיגע שיעור. דו זאגסט א שיעור, איך ווייס נישט ווי האסט גענומען די שיעור. ס'איז דא שיעור, איי דאנט נאו וואט די שיעור איז. דיפענדס. ווער זאגט? ווער האט אזוי פארהייליגט די רעגולער לייף? יור דואינג טו די רמב ם וואט איז די סאטמארע טוען צו די רבי זכרונו לברכה אדער די ליובאוויטשער טוען צו די זייער רבי. געווען א יומען ביאינג געווען דעפרעסט די אדער ווילסט נישט עקסעפט אז ער איז געווען דעפרעסט. איך האב נישט געזאגט איך פארקערט איך האב נישט געזאגט אז ער איז נישט געווען דעפרעסט איך האב געזאגט אז ס'איז נישט קיין ס'איז נישט אז ווייל ער האט געמיינט אז ער גייט זיך מתגבר זיין ער האט זיך נישט ער האט קיינמאל נישט געמיינט אנדערש איף יו טאט דיפרענטלי דען יור דימינינג איך זאג נישט ער איז נישט געווען דעפרעסט ער איז געווען דעפרעסט אוודאי איז ער געווען דעפרעסט פארוואס זאל ער נישט זיין דעפרעסט וכך היא המידה וואס דארף זיין דעפרעסט צו מען דארף זיין דער רמב ם האט געדארפט זיין וויאזוי ווייס איך געדארפט זיין ווייל ער איז געווען. דעם אין יענע בריוו שטייט דאס נאכאמאל. וואט איים סעיאינג איז אין די בריוו שטייט נישט אז פילאסעפי העלפט נישט אין די בריוו שטייט אז פילאסעפי העלפט יא. אין דעם בריוו וואס דו קוואוטסט שטייט בפירוש אז די פילאסעפי האט אים געהאלפן, דו הערסט איך שוין שטייט. שטייט חכמות, בתורה וחכמה, שטייט בפירוש, ביידע שטייט בפירוש, ביידע שטייט בפירוש. דאס איז די השקפה, רבונו של עולם. ניין, וואס קומט אריין דיסטרעקשאן? נישט דיסטרעקשאן. ניין, נישט וועגן פארגעסן. נישט וועגן פארגעסן. ניין, ער זאגט נישט דאס. ער זאגט נישט דאס. ער זאגט נישט דאס. איך וועל דיך זאגן וואס ער זאגט. וואס איז די חיות? ניין, וואס איז די חיות? די חיות איז ווייל דאס איז א זאך וואס איז נישט צייטווייליג אזוי ווי די אלע אנדערע זאכן וואס מען קען זיי פארלירן, דאס איז א זאך וואס מען קען נישט פארלירן. וועגן דעם מאכט עס דיך פרייליך, דעטס וויי פקודי השם וישראל משמח הלב, נישט ווייל מען פארגעסט פון אנדערע זאכן, דען פאר דעם איז גוט אייזקרים אויך, ער זאגט דאך אז אייזקרים איז אז ארבעט בעסער ווי אייזקרים, רייט? פארוואס ארבעט עס בעסער? ווייל ביקאז איטס טרו, נאו ביקאז איטס טרו, ביקאז איטס טרו, איך בין זייער זייער קעגן די סיניסיזם וואס זאגט אז פילאסאפיע העלפט נישט, אוודאי העלפט עס, איט דידנט העלפ קאז יו דידנט טריי איט, יו דידנט טעיק די רייט דאוזעדזש. כ'ווייס נישט. אויב איז ביגער דאוזעדזש. ס'דא גענוג מענטשן וואס לערנען תורה און זיי קענען נישט קיין שום פילאסאפיע און זיי העוו זיי העוו שמחות. ס'איז קיינד אוו פילאזאפיע, וואס הייסט מיין תורה ווען איך זאג די חילוק פון תורה. איך האב די די אוי באט דעט איז אקעי דאס איז נאך א זאך. איך האב פילאזאפיע מיינט נישט א בוק וואס הייסט פילאזאפיע. מחשבה. יא. אוו קאורס, טו טינק. דו ווייסט וועלכע בייעס זאגט דיר אז מחשבה העלפט, יא?